Tiga tokore ogosaba. Obuya bwao gwatorendire. Gwaonirie rituko eri iga. Twasabire ase Yeso Kristo ere Omobori oito. Karibu Omorisia. Mbuya mono ase ribaga, abaminto bande abwo, erinde basuke chimoino ake iga ngosoma tore ring'ana bono. Abaminto baria more maate ase ogoika bw'ense, bono nabo ntagete koira ribaga eri iga torore ng'a inki Nyasae agokwana ase amang'ana aya igoro y'ogokwa. Ogokwa abana Nyasae tari bono gwachaka negento egekoro, giachagete korwa aria ase omogondo oria Edeni, Ekero Adamu na Hawa basirete bagwa, mbaigwere buna Nyasae abachigete, naende omaene konya mbana korora ogokwa, naende konyora mbaranyore abana ekero banya koba bagosaria batarasaria. Bono ekero basaria, akabaa abana ba bagansa korora amakweri, na amakweri aya, na amakweri aya, aka, naende kera ekeegwa ase enchera enga buna eye iga. Nemechie Nyasae akoa omonto yore obobisi bwaria rero aye ebibungo bitano na bitano bitato yegoteba iga, ng'a rituko riaikire, iga abamino inki togokora nogoitaberana. Igo omong'ina Barute igo omong'ina Barute Zaburi 53 Monto taiyo otakwe, lakini nyuma y'amatuko atakweti abana Nyasae, Yeso akabatebia. Arenge ekanisa abana Nyasae na omonto bw'ense. Abana abache b'omogaka simba, emambia eyemo ngocha ere. Totware oyo nomogaka ore hard working, omonto ore ogokora emeremo. Omonto arigeche chauri nochire iga iga rero, eprogira twayechakire iga, aa mwensi na intwe totimoke. Ekero toratimoke, tomanye ng'a nigo torase gokwa Nyasae kwamba riereke. Mbuya mono Magena Central, kwariganinde oyominto Joshua Kombo. Joshua Kombo is a family member. Joshua Kombo karibu otwariganie ase egetii ki'omogaka marehemu John Simba. Joshua karibu. Abaminto abare iga magega, abare bosio, abakwani mbuya more mwensi ase efamiri ya John Simba, inche ngoteba iga, amatanga tore, omorembe totagete, obwanchani. Abana ba John Simba, chindugu chiaye, basubati bamwabo, abachokoro, abare nchera nchera, omoyega oyo totagete tonyokore buya, obwanchani titonyokore buya. Nabatebirie iga, twanchane intwe ase intwe, ritoranyore obogima bwa kare na kare. Ase obweng'e, inche nkorokwa John Simba, yaani Joshua Nchiri Kombo, eh, nasabire okwabera mbuya mono, John Simba nore omonene, omonene, inche nomo. Mokogote. Ase igo tiga tomotugute ng'ora munakaribishwa goika iga iga. Mbuya mono. Omogaka Joshua mbuya mono. Menyinya, menyinya kwaya ng'ai more karibu. Twabarigiri menya kwaya, menya kwaya karibu. Okay. Eh, Ekero toganyete menya bakona kwearigania, tiga ngondangererie oyominto Omari Machoka. Omari Machoka, twakorigetie kwa niaba y'omogaka, karibu Omari Machoka, iga are iga are omwamate. Basie nomogaka igo oyominto Omari karibu one minute. Abaminto nabakwanire mbuya more? Eh, tingokwana mange. Inche oyogokwana nkorokwa Omari, oyo Malak Machoka. Intwe nintwe tobebekaine iga iga, abaamate bang'e kabisa nomogaka tata oyo orarire John Simba. Korwa buna ntwagachete aa, Abanto abange aba isiko batatomanyete ebange gokaga ng'a Simba noyomwabo tata. Oise korigereria bakorora babwekaine, ebabwekaine nonye nerisio, ebabwekaine omonto arenge koira ng'a mbamura bamwabo. Nonya nabageni abange barenge gocha gotorora, ebange goteba ng'a twanyorire omomura omwabo omogaka moina. Lakini rende abanto bonsi nabamo. Omogaka Simba sobo mbogetutu, na intwe seito Nyaribari, aiga twaumeranete okoumerana lakini twamenyire buna efamilia. Inche binafsi narusirie gose nasireirwe nomosemi oang'e kabisa. Omogaka oyo kero kende nabo twarenge koumerana gechauri gotogocha gocha ontebi nganye togende. Ontebie amang'ana amange, twakwana amang'ana amange. Kero kende ekero nkorwa korwa aiga nkogenda gechauri nabo nkomonyora kaimogete, namotebia togende amo. Twagenda ontebie amang'ana amange. Igo bono enasiririe omosemia oange kabisa. Ase mama enkomotebia, Oko nomeroberi ya Nyasae yaikeranire, nabo erabe intwe mwanyabanto tokoigwa bororo, lakini emeroberi ya Nyasae tebwati kasoro. Omogaka ominto, tata, oyio ore Malak, tarenge goika igaa, narwarete korwa chuma negwadi are, lakini Nyasae omokonyire, osokire. Tarabwata nguru arenge gocha, soe nachire kwania efamiri ya Malak ase obotambe arenge goika, lakini rende nachire ase okoreta rambirambi yabo na koconfirm ase efamiri ng'a nao tore amo, naende intwe twakinire abana babo na abaminto babo born, nao twakina korwa twachete aa intwe twachete aa mwaka sabini na mbili. Iga iga arenge orosana, bono inche ekero naroche simba ritang'ani kabisa, enabugete ng'a ng'ai tata agochia, iga agenderete kogenda are korwa esende, lakini ngachia koigereria buya nkanyora tari ere. Lakini rende twamenyire oboamate bore obuya, naende naye nkoteba tiga tao nere y'ogosemeria. Geko omopastor atotebia ogosemeria abamwabo, basubati bamwabo. Obobe nobwaino imwabana, bwetenengire as'o. Chunguza vyumba vya afya, nyomba chi'obochenu. Abagaaka bonsi pi bakogenda ekanisa moino aaria, noo bakogenda nabamura. Nyasae oito nabwate esababu as to why tata omonto ararire, but rende ayantebeti namange, ayande naye obwoba but rende Nyasae namanyete. Waombolezaji family naikire korera omogaka. Tintagete gokwana amang'ana amange ekero Omonene oo aro. Mbuya mono onye atasomisi mbanto bare koumerana America. Igo tiga abande bari moraa omogaka oyo abe ekeorokia ng'a mwasomia abana. Ase ayio amake, let me have the honour to welcome. Joas Maangi akwane, mbuya mono karibu karibu. Mbuya mono sana ekomiti ase ogotonyorera ribaga. Efamiri ya Timba mong'ina moraa bonsi togatara nere igaa tokamanyana mpaka ande onye nebicha mombegete mombegete abwo nare komocha gocha ndupore. Baria motamanyetie, inche Baria motamanyetie, inche nkorokwa Joash Ma Joash Ma korwa Kisii County, ambora Nyamira tore. Aa Nyamira tore tari bo? Buna CS gose abawaziri abake, inche amang'ana naende amang'ana naende narora ng'a abanto mbarenge twara twara. Oyominto Sabuloni Nyamwange, naende nobwate egetari kende, karibu one minute. Okay, abanchwa na abakwani mwensi mbuya more mwensi? Mbuya mono ase okong'a ribaga. Intwe igo twachete aa Chitariki kianda omotienyi o gatano 1965, ekero twachete iga esiko nigo barenge abaake, lakini rende barenge echiti. Nagotebia ekero twarenge ime igaa, nintwe twarenge omobaga igaa, kinini etaracha. Actually twamenyete egasi enkong'u nario abasisi bakaibere chiombe, lakini bono igo bono buna tore iga bono tore gati gati ya Gusii. Omogaka Simba. Nabo bagatoremiri na iga ntokorwa oo, ekiagera obo noborimo twaye tobariereire, nintoya gotiga. Amaene, nintoya gotigara, ekiagera iga ase intwe. Bono ekero tokoenda nka risabu, omanyete okoinyora ng'a mborabu seito iga nabarobwo igaa. Igo abanto baito baeiri nabasani ase ogocha. Mbuya mono naende mbuya mono ase ogotoa amagombo ase omogaka Simba. Ekiagera ekero barenge aa na oyonde narenge aa Ombaso, na abande Nyarunda mbare aa, nkorengereria ebange gosegetana ng'aki, na torwana boire boibore ntokorugusia ki mwane seito igaa. Ntwaruete risabu orimo bwango obosinini, twachira. Abamura aba, mokong'e ninwe togotigera oborimo. Namaene, nkogenda bare, bachiire batotigire. Actually ase obweng'e abagusii kobwaterana negento kia maana. Ekero more amo monto akobachegi. Bono bono ogosegeta nokwo okwo twabeire igaa, twabeire abanto abanene, twatwarire abana, ngoro tokare chikorera, actually netokoakana mbuya mono abana ba Simba, nkobaakera mbuya mono, bore ase omogaka gosira, abachokoro mbaroo. Korende omogaka natotigerete enchera ng'a tobe ekenene mobe amo, omogina okorenta ekenene na oboremu. Mbuya mono ase onsi. Basi, ekwaya ya Nyansakia, ng'ai more nainwe? Nyansakia ekwaya, Nyansakia ekwaya, Nyansakia ekwaya, ribaga eri neriaino. Karibu chinyomba chiri chinke, chinyomba chinke, gochia aria moino abang'ina. Ee, omoguna oigoire aria, abagaaka amo kogenda gochia aria ase ekanisa ere moino aria, erinde chitumeke. Eh, ebirogo nafasi iko pande ile. Nafasi ya kuketi, kuna nafasi huko. Abaminto bari mogocha, mogende gochia mono. Basi mbuya mono, mbuya mono ekwaya. Eh, tiga ng'ariganie omogaka Matundura, ore omonyakerogo naende, bwe abagusii cultural, omogaka Matundura karibu, erinde ribaga eri naye ore one minute. Eh, bono. Asanti, asanti ase akanabasi. Oyo ogochia gokwana James Matundura Araka, nka yane ere Nyaribari ya Masaba, naende onde omonyakerogo ase Abagusii Elders Council, ekerogo nabeire emiaka etari meke. Bono ase eamate ya Simba, ore korera yane, omoigwa one nao are iga aiga, namororire ang'o na goseka are, nere omorugi o Hesiboni, babeire naintwe twamanyire engaki entambe, nabo twarora ng'a goika tobaberesie ase enyangi eye y'omogaka John Simba. Abasubati bamwa abang'ina moke bono, abasubati baminto nkonya noo bara, onde onye ora teka ibere iga ngoikaransa ande, abasubati baminto onde naro ora? Raeli naigwe ng'a noo ara, Pauline, abaari ba abakare are, saruteria abanto baminto iga. Baria na baria nabaminto, omwana oyo nomwana oito. Bono otokoirania Nyasae mbuya mono ase abaruseti ng'are, naende buna abaigeti buya, naende enyangi eye egokorekana ekorekane buya buna ndoche monyebangete buya iga, inse y'obuya bwa Nyasae nabo egotaboka buya. Bono nare gokwana nainche ring'ana erimo, Baba David gavana oyo orua twakorire nabarabwo amatuko amange, lakini ase gusii ase egesang'ansa kobe omonyakerogo obo, onye okoigwa gokare neigwereire, onye okomanya gokare nemanyeire, amang'ana a gusii namange. Bono inche bono narecha gosorora goetera enyangi eye y'omogaka Simba. Mbasorore sana, nsorore sana ase twa totagete kobogera gochia. Gaki ekero oyomino gose onde bwensi oyomino agosire, tiga komorusia amagoso goetera egento eke ngokwanera, tiga komorusia amagoso goetera eredio. Bono obobisa obo bokomenteka ekero ogokwana korwa eredio okorusia nyarebe amagoso gose oyomino gose onde bwensi. Gose egento buna eke ngokwanera iga ase enyangi buna eye. Eyio bono nare gosorora ng'a ero gaki onye ndiria yanyarekana toire ng'ora, rigia chinchera chinde chinde chiokomatebania ase amamocho are na nase buna okomenya gwaito kore. Tingoetania iga ninche ndabaganerie eamate y'omogaka buya, naende Nyasae ayetenenere. Abe gati-gati yabo bachokoro mpaka abachokoro rinkorengeri mbaro, ee, ere bweka abarere. Igo gongokorera nkobaganeria amaya, buna nakwana kare oyo inche James Matundura Araka, ee, omogaka oyo orara nkorera yane. Mbuya mono. Ring'ana rinene ndiri ng'a ntorusanie amagoso keore riga arabwo. Inche nario ring'ana rinene ndatige ase more. Mbuya mono. Omogaka Matundura mbuya mono, mbuya mono ase omogaka oyo Isabere risosa ebimuse. Eh, oyominto korwa ase chinse chia isiko, ntobwate oyomo ore ase egati yaito, Oyominto okwoyo karibu, one minute, oyominto okwoyo karibu, kwa niaba y'abanto bonsi bare isiko batomire rambi rambi yabo gocha, speak on their behalf. Ebo. Em, igo ndaganie total silence Ekero tokorera omogaka asimba, onye tobwate amasikani, naende twacha ase oko oko pass our condolences to the family. Igo ndaganie total silence, ekiagera ayio naro amasikani mororokie ase okoenia omogaka oyo namasikani. Mbuya mono our former chief, omogaka Matundura, oyio nomoamate one, aria rogoro ase chicounty inye chiumeranete noo enka yaito, ecounty ya ya Narok, ya Bomet, ya Nyamira, na Kisii, ase chiumeranete noo seito. Oria okwana igoro ye ensinyo, ensinyo intwe twarora obororo obonene, chisegi bokia, tomenya isiko, amakori, tokoboera ababisa, ekiagera konya batwogirie chiombe, chimbori, ching'ondi, mpaka nonya ne chibunda baira. Igo bono igo ngoteba ng'a pole sana ase family ya John Simba, nachete aa riria omochakano ekero omogaka asirete, ngateba ng'a abanto na abwo ase ekegwanda twarenge mbarengeo abana abange sana na abaamate. Nkabatebia ase abanto aba bonsi pi, abanto kenga mbatano batano nomo namanyete. Namanyete nkabatebia omanyete Hesbon Simba, omanyete omong'ina oye Wilda, naende bono namanye ng'a nomoigwa bw'omogaka Matundura, bono aye nomoiri. Nkamanya abana baye Lulu, Winnie, Cynthia, na Nyona. Nkamanya komanya na Conard, nomong'ina, nomogaka orarire. Bono mpore enene sana, ee, Nyasae nere okorua obogima, naende kere kera oyomo nabwate engaki yaito. Omwaka o Nyasae namwanchete akamoa emiaka emenge, ase ekegusii bagoteba ng'a chigeneration chi'ekegusii mochimanyete bori? Omwana bw'omwana mbore okomoroka omochokoro, oyo bw'omochokoro kwamoroka naki? Oyo bw'omwana kwamoroka naki? Omochokoro oria. Omocho omwana bw'omochokoro oria kwamoroka ng'aki? Ege omwana bw'egechembene kwamoroka ng'aki? Egechaine. Omwana bw'egechaine kwamoroka ng'aki? Egechongorimo. Abwo na abwo noaererete amang'ana ayio. Bono Nyasae namoete emiaka emenge, omoseseni na abana, na abachokoro, na abachokororia, na abande na abande. Bono ngonchora nde nkwane egesongo, ekiagera abanto mbaro bono chinsa echi bakarigereretie bare America, abasongo na aba na abamwamu, nkobatebia iga, on behalf of the people of Minnesota and our church members, we thank you so so much for your contributions to make it possible for Hesbon and his family to come and say goodbye to their father. You know, these are, these are hard times during this economic crisis that we have in this country. We thank you so much for making it possible for them to come. May God continually bless you. And the way you give, please continue giving where you can. People think in, uh, in America there's a lot of money. Let me assure you that is, uh, that is uh, wistful thinking. What we have in the US is that we are committed to each other. People forego lunches, they, they do without uh, breakfast, just to raise 10 $20 to give a contribution to the bereaved family. So I thank you for, so much for your cooperation, and I urge our people in this country, if you are, uh, if you are serious, may you come together. May you also think that each and every one of us depend on one another. May God bless you as we uh, mourn for our great grandfather. Let this be my prayer in Jesus' name. Mbuya mono ase enkwana eyio enying'e. Orwaki SDA Modern Nakuru. SDA Modern Nakuru. Mahali Gladys anatoka, muje kwa wimbo, kisha baadaye Chaplainers wote abanto ba Chaplainers ase more morore Nyagwaya iga aria egento nkere amo ogokwana. Chaplainers ase more morore Nyagwaya. Aba nabwo bare amo naintwe, Robert Areba, siringi hamsini, James Onyiego, omorisia korwa KCC, siringi mia mbili. Igo ekwaya SDA Modern Nakuru, tafadhali muje haraka kwa wimbo. Ya muda kitambo, mateso ni ya muda kitambo. Ndugu, jipe moyo, karibu kutapambazuka, siku njema yenye fanaka. Kwa walopanda kwa machozi watavuna kwa furaha. Ndugu, jipe moyo, karibu kutapambazuka, siku njema yenye fanaka. Kwa walopanda kwa machozi watavuna kwa furaha. Mateso ni ya muda kitambo, mateso ni ya muda kitambo. Ndugu, jipe moyo, karibu kutapambazuka, siku njema yenye Nore ang'o monene bwenyangi kagochicha Nore ang'o monene bwenyangi kagochicha Ngochare ngochare ka me ange bwebo yobe angere kagocha Roro monene bwenyangi ngochare Roro monene bwenyangi ngochare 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 ka be ange bwebo yobe angere kagocha. Chitaya chaino mwakachile ere kagocha Chitaya chaino mwakachile ere kagocha Na chiche wango, na chiche wango oro Toto monene kagocha Roro monene bwenyangi ngochare Roro monene bwenyangi ngochare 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 ka be ange bwebo yobe angere kagocha. Togende tomoro tote kagocha kagocha Togende tomoro tote tote kagocha kagocha togende tomoroto tekero omo nene bwenyangya gochicha roro monene bwenyangi ngochare roro monene bwenyangi ngochare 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 kabe ange bwebo yobe angere kagocha. Natotere haleluya kagocha kagocha natotere haleluya kagocha kagocha tera haleluya haleluya omo nene bwenyangi ngochare roro monene bwenyangi ngochare roro monene bwenyangi ngochare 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 kabe ange bwebo yobe angere kagocha. Asanteni kwaya ya Nakuru kwa huo wimbo mzuri. Tunataka kuwakumbusha tena, tumesema vyumba vya afya, wazee wanaenda pale mkono wangu wa kushoto, mahali kuna kanisa, hapo ndio wazee na vijana wanaenda, na mkono wangu wa kulia ni akina mama na wasichana, lakini nasikia akina mama tena mnaenda upande ule. Tafadhali zunguka upande huu ili tulinde heshima. Umo wa jaji kwaya mahali dada wa Simba anashiriki, muje haraka. Tukiita wimbo mnafanya haraka, kama muko tuite kwaya nyingine. Omogwa jaji kwaya muje haraka, kama mko hatuna nafasi, hatuna muda. Ndugu, jipe moyo, karibu kutapambazuka, siku njema yenye fanaka, kwa walopanda kwa machozi watavuna kwa furaha. Mateso ni ya muda kitambo. Eye nomogwa buna ekonya gocha iga, bakonya kwebangana ntagete nkwane ring'ana erimo, gochia ase oyo orarire, tiga atimoke, ekiagera emeroberi yaye yonsi iga ekomobwatia korwa magega. Abana ba Simba, nabo ntagete kobatebia mbatigere ekebungo kia gos- kia Saburi emerongo etano ebere na isano na na emerongo etano ebere na isato, ebifungo 23, iga egoteba ng'a namanyire, ng'a nabo eranyarekane amauga aino nabo arosete. Bono remereria. Aba twachire aiga, igo twachire aiga, nkobatigera ekebungo eke ekerokwa ng'a Saburi emia emerongo kianda, ebifungo emero ikomi na bibere, bigoteba ng'a Nyasaye, tworokererie amatuko aito buna are amake, nderi twebange. Nyasaye tiga abasenie mbuya mono. Dunia imechafuka tena yafika mwisho, mwenye macho haambiwi tazama, dalili zaonyesha zaonyesha vifo vya kila mara, magonjwa yasiyotibika. Bwana twakulilia, usituache kamwe. Bwana twakulilia, usituache kamwe. Dunia imechafuka tena yafika mwisho, mwenye macho haambiwi tazama. Dalili zaonyesha vifo vya kila mara, magonjwa yasiyotibika. Bwana twakulilia, usituache kamwe. Bwana twakulilia, usituache kamwe. Siwe, siwe wajenga fahamu yali Dunia imechafuka tena yafika mwisho, mwenye macho haambiwi tazama. Dalili zaonyesha vifo vya kila mara, magonjwa yasiyotibika. Bwana twakulilia, usituache kamwe. Bwana twakulilia, usituache kamwe. Dunia imechafuka tena yafika mwisho, mwenye macho haambiwi tazama. Dalili zaonyesha vifo vya kila mara, magonjwa yasiyotibika. Bwana twakulilia, usituache kamwe. Bwana twakulilia, usituache kamwe. Siwe, siwe wajenga fahamu yaliyo mapenzi yake, msiwe mwendeza shetani, mwishowe mtaangamia. Bali mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote, bali mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote. Siwe, siwe wajenga fahamu yaliyo mapenzi yake, msiwe mwendeza shetani, mwishowe mtaangamia. Bali mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote, bali mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote. Angalieni sana mnavyoenenda, si kama wasio na hekima, bali wale watu walio na hekima, mkiukomboa wakati, kwani zamani hizi ni za maovu tele, kwani zamani hizi ni za maovu tele. Angalieni sana mnavyoenenda, si kama wasio na hekima, bali wale watu walio na hekima, mkiukomboa wakati, kwani zamani hizi ni za maovu tele, kwani zamani hizi ni za maovu tele. Siwe, siwe wajenga fahamu yaliyo mapenzi yake, msiwe mwendeza shetani, mwishowe mtaangamia. Bali mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote, bali mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote. Siwe, siwe wajenga fahamu mwishowe mtaangamia. Bali mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote. Bali mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote. Siwe siwe wajenga fahamu yaliyo mapenzi yake. Msiwe wajeza shetani, mwishowe mtaangamia. Bali mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote. Bali mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote. Siwe siwe wajenga fahamu yaliyo mapenzi yake. Msiwe wajeza shetani, mwishowe mtaangamia. Bali mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote. Bali mjazwe na Roho wake Mungu wetu siku zote. Basi chikasini chikasini chiamaremo chikasini come for a photo chikasini ribageni riaino nkobeka tore X ayerera bono ninchu for a photo Chikasini eh, chikasini tena monyore ebicha chikasini ayerera bwango ebicha ebicha chikasini nkonyora chire ebicha Chikasini banyore ebicha bakori taika tokeire kore ibere naye okwane etaika eyemo aria korigo Ayerera eyio ikasini ngwakuchire ebicha ikasini ngwakuchire ebicha ekio ebicha eyio ebicha eyio naende ekero oyomo aire ebicha eyio atonge mwaye mbuya mono basi oyomo bweka akwanie abaye chikasini edaika eyemo. Eh, mbuya mono ase okong'a ribaga eri, eh, nimbwate chikasini chinyinge sana. Eh, igo ngochakera abanto bonsongo kaibare baminto aa, kaibare, baborutu nabaroche babobiero aba, banto ba Nyambariga mbaroo kaibare, marende. Asante sana. Obiero ndoche kwagotire kombua, lakini mbuya mono tiga aye mbuya mono mbuya mono mbuya mono mbuya mono. Eh, kayia abasubati bakare bo baminto bonsongo ba Rutu na nabande mbakare oo mbagachiete boga botende abande. Mbuya mono mbuya mono mbuya mono. Eh, bono tiga ngende bwonami bwonami kaibare eh, marende richa ndoche mbuya mono. Enya- Enyangeri Nyangeri nere mos- me- ere Simba. Mbuya mono. Na, eh, narorire narorire Nyangeri na Simba baba Nyamato mbara Nyakundi kaibare. Ai Nyakundi naye. Basi. Go chikasini chiko na gokora. Ngende bwango bono nkore. Chikasini kuno chiko na gokora chisemo. Tiga nkore bwango. Chisemo. Ngokora ndi Chisemo ayerera. Chisemo ribaga neriaino. Eh, inee, iga rende mwang'a ribaga, iga mwa, ntagete koborokia bonsi, mwakanire, basi mbuya mono. Ba, gitongori tiga nakorire, abanto baminto ba, ba, babiria bosibori, nere omosubati okorwa onchiri nyuma, nabwo aba, aba suka bosio. Eh, ase engencho ribaga rikororekana rire rikong'u, tiga mbairanerie ng'a mbuya mono, eh, ninkwane akang'ana akamo. Ritang'ani, eh, omogaka okorokwa John Simba, rigori, mine eri, erieta ribwekaine eria momura ominto osirire. Okorokwa John Peter Simba bwoye eyere ense aiga bwongwa ense aa, lakini nkorwa Kebirichi abanyaikoma nantomerete erongori nkorwa naende akarwa amabera aye amanene. Momanye igo ng'a nare nainwe. Eria kabere. Igo ntagete nkwane akang'ana agasinini igoro ya John Osimba ominto. Iga akarokirwe Yohana Obwonchiri. Omonto barenge amo kabisa oramanye Tabitha mosubati ominto omonene naro aria, baba Helena, bamanyete korwa Yohana, bache Cherusa, Danieli, Mariamu, tomanye gocha b'abanyamato, Ateka na Kombo, na Marita mbare aroro, igo ntagete mbatebi iga, John otimokire, na morigererie inse aa, ebicha yaye mbuya ere, nechogete, Naende nabo totagete tokorua totware ebicha baria bande bonsi bamwabo John, totware ebicha buna eyaye, ekiagera abana baye bamesire naende nababegete boronge. Inwe Heshbon, igo ngokorora ng'a nabo orabe omogambi. Heshbon nabanto bamino mwensi mwebangete, Ase engencho ribaga rie chinsa chiaerire, anga nakwane amange, abanto baria baminto mbabwate erongori, ninyerue na eyasimba. Mbuya mono. Chikasi ntwakwe chisemo, chisemo ntwarangerie chisemo, chisemo, chisemo inchwo, inchwo ase ebicha, chisemo, chisemo nchiyo. Chisemo nchiyo, aya son in laws, abana ba Simba baria banywomete korwa, abana ba Simba baria banywomete korwa ribageni riaino, come for a photo, come for a photo. Come for a photo. Na abange bare son in laws son in laws ayerera ebicha son in laws son in laws Kuna jambo moja sitaki kusikia masikioni mwangu. Jambo gani? Kwamba shetani anainuka katikati ya wana wa Mungu. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Haiwezekani kamwe. Kuna shirika gani kati ya nuru na giza? Haiwezekani kamwe. Jambo moja lanipa faraja. Eh. Eh. Abanto baminto mwarure chitana inye mwachire omochie o tata Simba mwacha korwa pole. Tinkobairaneria mbuya mono mwensi pi. Tata Simba ndoche omonto okorosia amatanga ao kore moyo. Eh, omogaka yarara yarara nomonene ekiagera ekero asirete tata nakwanete nomonene omogaka nanyanchete nachete nkamorora ekero arwarete mono Nonya ndwarete akamboria naende, Gwacha? Nkamotebia, Ee, nacha ekero naigwa buna nomorwaire ore. Ntwagambete nere, otatiga tata asinyeti gontebia amatuko amoereire, lakini egento akwanete agantebia, Mwana one naruete ase akong'u, Nyasaye amentete bono amatuko atato. Nkamokania nyomba yaya tata takomenteti matuko atato. Nyasaye ase kwaruete egento nkero agotigerete ore moyo otarakora. Agantebia nomaene gwatebire mwana, nabo aroche ekiagera naruete konyora nabeire bobe. Nyasaye nomuya, togakora ogosaba nomong'ina, nabo twarenge nere naende tware koba nere babere, togakora. Tata buna achete korwara naende tokoigwana bosa igo inche konyora narorire obwenire, naende agatubokerwa agatebia ma mama buna motagonsabera, bieka nasabete, naki nabateberia tata akwo nomonene omomanyete. Twensi pi buna tore iga, iga tonache ekina ki tore moyo, twasaba Nyasaye, nere oratorende, naende ekiagera Tata ere ochire, nintwe toragende ororo, otobwateire obomenyo. Mama nkomotebia pole, na abakoyone bonsi pi, na abachokoro ba tata, Mwensi pi mwamwanchete, lakini Nyasae omwanchire mono. Tiga tomotigere Omonene na abanto bonsi pi, buna mwacha korobara mwabeire kerori, ekero mokogenda, inche nkobasabera Nyasae, buna mwarwa chitanenye chi'ense, naende abaire ng'ora, kera omonto aike bwoye. Mbuya mono. Monyakerogo bwe rituko. Efamiri ya tata John Simba, abaamate, abairi na abasani ba tata, nabakwaniri mwensi mbuya more. Tiga tokwanani ng'a igo twensi ase Omonene mbuya more mwensi. Nyasae nomuya, otorendire twaikire aa. Intwe twachire aa buna chisemo ntotageti gokora chisa, Inche ase amarieta Samuel Sausi, one arue bogetutu ase akorokwa Nyaikwo, mbwate omosubati okorokwa Jackie. Lakini Jackie oyo, ekero namomanyete iga, yaani momanyete ng'a Ruth Bosibori osimba, lakini igaa iga Jackie momomanyete, ninche mobwate, naende nabo twacha na abanto bacha kwoi Jackie, tatiga ntamanye eprogram ng'aki ere gose abanto abwo Nao bare abaminto bonsi batenene igoro, banto baria mwarwa bogetutu mwacha koichaki, tenenango mwensi igoro ase more, mwachire aa. Ntaete korora abanto baria mwacha koichaki mwensi pi motenene igoro, ng'ai more? Abaria mbono baikire abande babwate ebirogo korwa inchuo ango mokore esaruti iga bwango mogoeta nebirogo. Eh, mbari gotenena aa, mbari gotenena aa, lakini nabwo abwo bacha komoyia. Twatebire pole. enene ase enka eye, naende nkorengereria nainche noyomo obo mbwenerete koegwa pole, ekiagera oyio ntata orenge omosemi mono, na Nyasae tiga akonye omochie oyo abakoyo one na abande bonsi. Mbuya mono ase ogontegerera. Semo karibu. My brother ore Nakuru taigwete buya Doctor Ochoki nantebia mbatebie ntebie omong'ina one ne efamiri eye ng'a ribaga erio osabire amabera ekiagera ataigetie aa. Mbuya mono. Abanto baminto bonsi, mwachia gotoa pole igaa. Tiga tokwanani ango ase embeo, tokwanani tokwanani, na omwaka osirerire tokwanani. Bono ntarachi gokwana, nabo twaiche na eguru bwenene sana, korwa Nakuru, tiga ango baratenena nonya ribaga ndiyo, egurubu yane yonsi korwa Nakuru tiga ango eratenena. Bono rende, ekanye, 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 ribaga riabeire rikong'u, lakini nabo naiche netimu yane korwa Nakuru, ase erieta nkorokwa Zakaria Openda, inche mbwate omosubati okorokwa Gladys. Nabo twaiche negurubwa entambe, naende twabeire aa, omogaka one batwasikaine sana, na omogaka one nkomosemi. Eke negento kiabete kiogokumia, lakini tiga twanche ekoera eraini nere eyio. Gose bono ng'aki togoteba? Eraini nere eyio kera omonto arochie, omogaka gatumokire tiga atumoke. Asante abanto baminto. Mbuya mono omonyakerogo ase okong'a ribaga, ndere tata igaa. Nyuma ntararera, inche igo narwa korwa matibo, ase egiresi ya kare, abanto baria twarwa aria nyasike ng'ai more? Abanto baria mwarwa nyasike. Kwaroroka gocha, inki otenenerete? Kwaroroka gocha. Basi bono naigure saruti ase moteneine iga mobatebi ng'a notwara. Bono inche ngoteba iga, amakweri na amakoro, naende chisemi chi'omogaka oyo. Naki tobwate egekoera tare gokwana gento kere bogeka, iga are gokwana egento kere boronge iga. Igo bono inche igo nkorokwa Peterson Otebo Manua, korwa Matiba aaria, ninche omo ninche mbwate omosubati omonene okorokwa Grace Kwamboka Otebo. Mbuya mono. Mbuya mono. Chikorera, chikorera ribaga eri neriaino, naende mobe abeng'e. Ekorera sinia, tomoe ribaga. Chikorera, chikorera inchu mwaku chibicha, chikorera ensemo chionsi, chikorera chia simba, chikorera chia simba. Chikorera chia simba. Chikorera chia simba. Karibua. E cameraman, karibu. Ni mfano wa kuigwa, alimwinua Mungu wake serikalini. Hiyo ni mifano michache ya kuigwa. Mungu anapoinuliwa na watoto wake. Mungu anapoinuliwa na watoto Ebicha, ebicha eyemo, ng'ori ore ekorera enene. Ajivunia usomi wako. Je, Mungu ajivunia udaktari wako? Ebicha eyemo, wabere Sheria pale Eh? ile nina mtangazaji ninaye waziri aniwakilisha vyema ninaye muhasibu wangu Basi. anayesimamia Kiarire? Basi eh oyomo bweka kamoranche nabange tore time factor. Eh, abairi na abasani bakorera yane simba abakwani mwensi mbuya more ase amarieta ngoro komachora igo oyo bonyari seito gere ting'a ari bogetutu gocha iga omwana okorokwa ng'a Wilda oyi simba abwate noyone eh, timbwati amange goteba otatigari naye goteba ng'a pole ase abana bane korera yane nabache koraba mwatigire ororo Nyasaye namanyete naye nabangerete kera oyomo oito igo ase amatuko akorera konyaikire naende kwaikire ase egasi ya omonene Nyasaye ntori koyerusia magoso ase igo tokobatiga ase amaboko omonene baria Nyasaye atigire gose omogaka atigire more moyo mogenderere kobwatia chinchera chiaye ne chimbaratero chiaye mokine buya naboigo nere ase agenda Nyasaye amobeke ase agiya mpaka naende ekero toraumerane. Mbuya mono omonyakerogo ase ogwancha kong'a ribaga. Thank you chikorera mbuya mono eh, ase togochi bono karibu mwensi nati nimbaroche I recognize your presence eh, administration and honorable Osero I recognize your presence your time will come a few minutes bono nkwariganinde efamily efamily ribagene riabo eh, kindly oyominto Esbon karibu eh, otoire ase ensemo ya efamily karibu yes karibu. Abaminto abanene na abake abamwarware na ang'e ah, nkoira ribaga eri mbakwani bwakire buya gose bwairire buya. Ah, ntarareta abaminto nataka kobakera mbuya mono ritang'ani ase ogotwara ribaga eriri goika iga gotoa eng'ora. Naende ng'ire ribaga eri iga kobaarigania gocha omochie o Simba, mwensi mwariganigwe nanye ase engaki ere engaki y'obotutukanu. Mbuya mono, ah, Simba nabwate abanto baye ah, baraiga ang'e bonsi, ah, babere mbagakare isiko, ah, abana baminto inchuo ango gocha. Inchuo gocha. Abana baminto mwensi mogocha. Nigo ntagete motenene mororwe, manya kobaa ribaga oyomo ase oyomo. Eye nero omochie o Simba. Ah, igo ribaga eri ninkoira ribaga Ase engencho y'omogaso nabo ndabaganie. Ee, twa twaigwananire egento ekemo, nkogoba tore bwango iga tobaretere chifamiri chiaito buna chikororokana, tokore. Aa nonde obwate ng'ana arakwane, akwane, lakini totarachi ko koreta chifamiri, nigo ngochakera oyore omokogoti, aa atebe nere ng'o, naende abaerese naki mwaika aiga, amanya naende achakeranie ne family yaye korwa abwo tomanye kogenderera. Bonsi baria mwaikire ase omochie oyo nkobakera mbuya mono ase ogoika. Inche ase amarieta ngorokwa Conard Simba, ninche omoke ase omochie oyo. Efamiri yane ekare aria are, omong'ina nigo akorokwa Ositinika, nimbwate na enyaroka ekorokwa Nyakerario, rende mbatomete amagomba abo gocha iga iga nyuma mbare konyara goika. Bono rende ase ogoika kwaino iga iga, Nabo korekwe emechando ase tore, lakini naintwe nabere ase ase omobosokano, ekiagera omogaka tarwarete matuko. Igo rende egatobetereria buna ntwanyara gotwara omoganda motambe. Bono rende ase omweng'e, omogaka nigo arwarete ang'e ewiki eyemo iga gose ibere konya atarachi gosirera. Akaigwa buna nabwate rikuba, akairwa nyagitari, bagateba aye nerikuba abwate rinene ake, bakamoa amariogo aria akorokwa buna chiantibiotic akorusia infection. Agacha akanywa amariogo agakora, taigwa buya pi, naende rende bagoteba ng'a tiga aragende naende ararigererigwe ake, tororere naende inki ekebe. Bakagenda rende baka Abanyagetari bakamotebia agende araakwe X-ray, timanyeti naki ekare korokwa ekegusii lakini rende ebicha eria agwakwa rende arore gose nki kere ekebe ase omobere. Ekero aakwa rende bakarora nabwate enkoro yaye neimogete igoro ake yaani nenene ake. Bagateba rende eyio ase emiaka yaye na oborwaire boke igo teri gento kenene mono. Tiga torabachekie ebinto bike igo bakanyora mbuya bire, banyore komoa amariogo aranyare konywa. Rende bakamochekia, bakanyora amanyinga aye nigo arenge buya, bakamoa amariogo rende, naende bakamotebia airane ase amatuko omotienyi oyomo, barore ng'aki amariogo ayio akorire egasi. Agacha rende eyio yarenge Esabato, eyio agochia gosirera Jumatatu, agacha emerogoba eyio nabo anywete amariogo aye buya, akarara, mambia akaboka, rende agateba na rero nabo akaigwete buya pi, buna atanya koigwa ase amatuko aerire. Rituko erio yarenge rende Jumapili, nabo aetananete omochie aye agatara kabisa ne chinguru, akarata omochie oye, agacha gokorera echae yaye moino iga iga, Omogaka nomo nomoremi omonene bw'echae, naende echae yaye nere egento ekenene asare. Nabo airanete rende omochie agaikaransa, bakanya goseka nomong'ina, okomotebia ng'a narose ake iga ekero nare gotara iga aria echae ime, omong'ina rende okomotebia rende ah, konye noigwete bobe ake, naende gwatarire rituko rigima igaa, tokogenda oratimoka? Eye akarora rende mbuya tiakore ki? Tiga atimoke. Ekaba rende ebahati naende engaki eyio nero namorangeretie, nkamonyora agatimogete borere, nkomoboria ng'aki okaraire chinsa echi? Agontebia, Aya mbuya ande, naratare ake igo lakini ndate kora nkoratimoka ake. Nkoteba rende ki atimogete notarire, tiga atimoke rende. Nkamotebia ninche morangerie emambia ende egocha. Bono rende marogoba eyio nabo abogete buya, bakaragera na abana bande. Bagasaba, bakagenda, rende akagenda korara. Eyio rende na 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 engaki eyio nere togwanya kobanga torore ng'aki, ng'aki bono rikuba eri riabeire ritambe iga ntokomoira ande arachi korarigererigwa are. Lakini naende togoteba ng'a tiga torakora ki, torarora aranywe amariogo ayio, torore ng'aki akoba. Nabo twakwanete na abamura aba na tore batato iga ang'e iga, togakwana rende tokarora ng'aki togokora ki, tokorigereria naende tokarora ng'a tiga ararore aroro igo. Lakini rende naende bono emaro emarogoba eyio rende, egatebekana etaigwete buya ake, rende mambia ekero aboka Jumatatu, akarorekana ominyonge, rende bakomotebia omong'ina bakomotebia inakai, naki okororekana ominyonge iga, tiga ngo togende ochie korarorwa nyagitari. Yaya agateba nyagitari ki eye, inche obo nyagitari yaya, inche mbuya ande. Yaya akamotebia yaya tori buya, ntoroche tori buya bori togende nyagitari, erinde ochie korarigererigwa. Rende bakamobua ebirengero rende nabo agancha goshinga opana igo rende bakamobeka egari ime, bakagenda rende bagoika nyagitari, bataraika buna baikire gesieri agachaka gokora ki? Gotwara chi ekiegeso ekero atwarire ekiegeso eki rende, bono rende buna abanyagitari bagochia gotema komobwata, bagochia gotema komobekera mbeo, Erinde na gose mbarore gose mbuya are bakonyora na amang'ana aya aerire. Nigo rende nabo yarenge nabo yarenge enyeng'e igo, naki ekegakogera yatogosete mono ekiagera omogaka na omong'u na omogaka otwarire ne chinguru emiaka emenge, yaani ase abanto ba nimaete batanya korwara na omogaka tari korwara, ekero agocha korwara igo agoteba norwarire igo orwarire. Nigo bono nabo yarenge omogano omweng'e igo. Rende nanye obotore akabere bwagati bwango, rende ase engencho ye chinsa, lakini rende nabo yarenge omwenge igo. Nigo rende nkobaakera mbuya mono ase ogocha, naende tunashukuru ase ebinto bionsi mwatokoreire, naende gaki togenderere goshikiriana amo. Asanti. Mbuya mono erieta na kende igo oratebe korarete efamiri yao. My mom, my mom, my brothers and sisters, abaigu bane na abana, abairi mwacha, abaamate bare igaa. Na abasani, tiga naende mbakwanie omorogoba oyo ng'a mbuya more. Asante sana, erieta riane my mum anchete kondoka omo omogendia gose entereba, na omong'ina one iga akorokwa Sarah Kwamboka, ntobwate abana batato. Omonene akorokwa Moraa, Moraa nere mama omwabo tata, oyo okabere akorokwa Nyakerario, erieta ria mama, na omoke nere akorokwa Monyangi. Mbuya mono ase ogocha gotoa pore, Mogaka nabo asirete igo buna mwatebigwe na Conard bwango igo. Lakini tunashukuru Mungu ase amatuko aria amoete akamenya ense eye, naende twancheranire na ogokwa ekiagera intwe baria tore moyo intwe ogokwa nkoro oyo ora oyokure ere oratimokire. Iga egento ki'amana nkeri ng'a kera omonto tonyare kwebeka ang'e, ekero omonto oraike okwo ngaki ende yonsi, onyore kwararire ase okoboko kw'Omonene, buna rende tata mwaigwa nabo asabete, naende nabo are konya gosaba, igo naende otwegenete ng'a nabo ararete ase Omonene, naende igo bono it is for us tonyare ko kora obuya bwa Nyasae, erinde nario toranyare koumerana nere. Asante sana ase ogocha, Mungu awabariki. All protocols observed, mbuya mono mwensi ase ogocha. Ase amarieta nkorokwa Rifat, eri nario erieta manyire mono ase abanto ba isiko. Lakini mostly nimanyire ase erieta rikorokwa ng'a doctor, nari bamanyete mono abanto b'ekenyoro na abanto ba nka. Naende rende noo nde elaini eyio, oyo nomong'ina one okorokwa Everine Kemunto, Nyasaye natoseseneti na abana babere, ntobwate John, John nere oyo, na Nyakerari nere oyo, bono intwe nabo to nabo toikerete abwo igo. Omanyete nabo okorarigereria ng'aki, omanyete ntori minto ntori bange, ntori bange, bokate abange tore? Bono abana abana tati nabo mogokumeria? Eh, omanyete omogaka oyo okorokwa Simba emokumeti mpaka bono. Omwalimu o primary akarageria abana aba bonsi, naende rigereria omochie oye buna ore, naende akaagacha omochie oye, naende nabwate ebinto binde, ngokumia ng'a ki ng'ai bono nere nkorusia chibesa lakini abana babere intwe aba abagotoriga mori is a great man lakini nya tata ntagete gokwana ebinto bibere igoro ya tata maybe banto batamanyeti. Abanto isiko bamanyete tata as a tough man, ee he was a tough man. Lakini omanyete omongwana oyo otenene akorokwa Clifford nabo are omokara kare korwa kare. Rinde iga 1988 enyomba eye ekere yaagachirwe bono tata asoire ime, onde atagakarika aa bono tore agansa gontebia ng'a torine gochia ekerama igoro, togaetanana ekerama igoro tokoruruka buna ebikondo iga, aye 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 omorogoba eyio emeta biranya inche nagetwe bono akang'orokia lakini ngaitwa. Ebiranya birenga bitano. Bono ngoteba nki ore okong'o agantebia naye Omonene obwenerete koba omoraai. Korwa erio nkamanya ng'a egasi yane nokoba omo omoraai. Igo bono ekero nkonya kobasuguma suguma iga ande onsi iga, inche naetwe na ebiranya, oboraai bwane naetwe na ebiranya. Lakini he was also very understanding. Ekero tago despise any advice, ekero twasokire gochia isiko igo twanyorire advice, rinde iga nkamonyora ng'a oagachire enyomba ya keroka, atagete kobeka omonto ime. Omonto ochire atagete goakana rioka, omotebi yaya binto mbigokorwa iga rero, okomboria ng'aki rende bigokorwa, ntebi ng'o ng'aki bigokorwa. Nkomotebia ng'a yaya togende torike ebinto buna bikorikwa iga, omonto oyo tokomoa elimit akoba enyomba eye, nario atamenye mirere. Agantegerera. Igo bono I thank God tata akang'a echance yokoba efamily lawyer. Ehe, ere ekero gwasomirie omwana naende aga agantegerera. Naende rinde iga, akandangeria, naende nkabaikaransa Abraham abo Shauli iga aria iga, naende nkoba tokobanga ebinto biabo iga, nka nainche ngateba ng'a ah rinde onye nategererirwe, igo bono nanchete ti oborai boria antebeti mbuya bore. So tata will listen to you. Lakini I also thank him so much nochire. He was sacrificial, nomonto okwerina, nomonto okwerina. Ekero narenge ecollege, omwaka o kabere naserigwe ng'a fees eye tokogenderera etaraakanwa. Bono ngocha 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 korwa Nairobi ngomotebia ng'a ah, sukuru eye bono inche ng'enderere tiga tora tiga torarigie chibesa ng'ora igo. Mambia okoboka ogontebia ng'a nanyorire esolution. Ogontebia akaplot nkare mbwate ekechauri aria. Tokogenda, ogontebia ng'a aye akanya korora ebinto nkabu ngocha ande. Marogoba ogontebia nanyorire ng'aki ngokora, mambia ende ngatira ne chibesa. So, he was sacrificial, ng'a igo oranye korora omogaka oroche okoonia eplot yaye, aakanere omogaka onde obwate chinderu efisi. That's sacrifice. So bono ngoteba ng'a tata was sacrificial, he wanted the best for us. So I thank God for that so much. So although he has slept, Lisa agoteba ng'a grandpa was a great man. So nainche komobwate goteba ng'a dad was a great great man. Thank you. Nabo tokorera igo, abasani ba tata na abairi, karibu. Inche enkorokwa Onchiri, omomura o ikomi, mwaigwa ng'a ntatini bare? Inche noria o ikomi bw'etaisi. Igo mama akondoka ng'a daddy, Onchiri nesokoro yane nere ise tata, igo ngokwa ng'a daddy. Nigo omochie kondoka daddy mama ogokondoka, mose kondoka. Efamiri yane tiga nyerete, oyoku ng'a Doris Kwamboka Osano, enyoko yaito enene Virginia Nyakerario, enyoko ya kabere Vivian Kemunto, enyoko ya gatato nkoku ng'a Vanessa Nyaboke, Esther, ande nere orenge omonyagitari o tata, nere okomopimera epressure, nere agatomire eduka, ande rwande rwamotebia ng'a ebesa eye ondetere esoda, lakini eye onywere eduka tosa gochaka, oranywe ero omanye kondetera, ekero tacha gosabwa. That's how dad was. Oyo akorokwa Valiant Simba, bono nere orite erieta ria tata, naende omosa omosacha akamoka ng'a ekaburu, kaburu. Ekere asirete, mama amoboretie ng'a ing'o orakoangarie ng'a ekaburu? Igo tata loved education kobatebia inde gento geke igo. Oyo nere omwana omoke okokwo ng'a Valerie Monyangi. Igo nabo etimu eye yarere iga agwo ntore ekitatini buna omogaka. Eh. Bono nintete goteba ng'a tata was a lover of education, ebinto mbire tonyare ko repeat ekero oyonde akwanire, otokwana keria getarakwanwa, he loved education. Abanto aba moche ng'a bonsi basomire, igo otanchete education. Bono egento nkere atotebeti, ekero buna togocha iga, agatotebi ng'a mosomie omwana oyo buya, momosomie egesongo, na Esau. Naende abwo nagantebia ewiki eye agochia gosirera, Omwana oyo bori momosomi buya, tabasa gosoma ebinto ebi biachire korwa ng'a CBC. Morigie esystem engiya, eria ya kare engiya, momosomi. Bono timanyeti ase ngochia korusia esystem eyio, konya korengera rinde. Igo komorare tokorera, nonya tobwate chindero mwateba, nkomonyora tore as a great man. Osomirie abana egento ka anchete buna bateba education. Egento gia kabere chivalue. Nomonto oanchete gokonya antebeti ng'a konya chintakana, konya abatari kwenyara, nario okanyora gento ki? Amaseseni. And he lived for that. Mpaka bono iga nabwate chintakana chiaye are gosupport buna asirete iga. I want to say egento kiange very painful, eh, the last week atarachi gosira, entakana yaye eyemo egasarigwa efees, Ogosoma borabwo maate iga iga, noare iga, aa atakere 48,000, 48 or 43, agacha iga, arwarete, agasoa egari yaye ime, aga drive karwarete, akaenda akamogereria 48,000, akamoa, akaenda agakana efees, akaenda maborere akarara. That is our dad. When I got an accident, I got accident, He came, akarangeria omorisia bw'ekanisa ya Taifa, akamoira moino aaria, omotoria omo ore iga aaria, akarua omotoria buna esadaka y'ogoaka Nyasae mbuya mono for saving my life. That's our dad. Ekero omonto aborete okonyogora at 10,000, akaenda akarigia chibese, akanyokanera 14,000 gochia ekanisa. That is the dad we are talking about. Ase gokwana mono iga agwo, ndase goetani, tiga ntebe the most painful part, nekero nakomoira nyagitari, twatarire nere, twatarire chinyagitari chinyinge, eya Kijawe Borabu, Summit, Kapkatet, and lastly, ekero namoirete Galaxy naende nkamanya kogenda level six, rituko ria Saturday, bono tarachi gosira. Eke my painful time neke nakorora akobetwa esindani agosugwa amanyinga that pain nakorigereria ensemo ekero taigwa bororo it was very painful anytime omokia okorigigwa nkorora naki akoigwa bororo it would pain my heart but my happiest time nekero nagocha nka iga every Friday. Buna togoika iga, oteba, Rero nechabati nkori. It meant ng'a ekero ngocha goika mokorere enyama. Ekero abwate esupu, goika arie gento ki? Echabati. I will be very happy when he will say, this is what I want. Ekere emegati yamosinyete, agachaka koria chikeke, I will buy mpaka chikamosinya. And I was very happy when he will take everything. That's the dad we shall miss. Thank you very much. Abasani, abaamate, amo nabairi nabakwaniri mbuya mono tore ase amabe. Inche bono nkabegete egekoroto kia namba kianda, timanyeti gose ngeche keng'isa naki nabo ngotema ndore gose ninyare gokebeka buya. Amarieta nkorokwa Rachel Kwamboka. Tata nabo twamwanchete. Tata nomonto bwanchete amasomo, na ekero are korora ng'a kwaremeirwe ake tare gogotiga, ngotosira arenge ekanyarekana togasomia abana twabaikire buna twabaikire iga. Bono rende nabere ogokumia okonene buna atotigire, lakini rende bono ekero yakorekanire ntokonyara gochenchia na ogwancherana. Oyo togokonyana nere tari ang'e iga iga naki nabekire ebikoroto biaye, mbiga arenge arakete anyagekanete aike. Bono nimbwate nainche efamilia etari inke lakini rende namba kumi na tatu eyio nabo torabe ntoike ase chingaki chia bono. Efamiri yane nere eye, oyo Ee. Ise, tata omwabo ogakorokwa Wycliffe Simba, nere omomura, nere omwana o kianda ase enka eye. Oyo nere omomura one omonene, ebare chibarongo, oyo nere efirst twin akorokwa Rodin Simba, nere torogete Simba. Oyo ogakorokwa Sidin Okong'o, oyo omorogete tata ominto, nabtebete konanyore tiga mbarokwe batata bane bonsi. Na nkara iga agatinda mimba gakare korokwa ng'a Gordon Aondo, oyo twagocha tiga tomoroke Pastor Aondo, tokarora ng'a nabo riramogwene lakini timanyeti gose nachagani koba epastor. Bono rende nabo tong'ana igo, twakire mbuya mono ase ogocha gotoeng'ora, mbuya mono. Abasani ba tata bonsi basangererekanire aa, naende ase emogoroba iga nabakwanire mbuya more? Ee, naintwe twatenenire iga iga gokwana amang'ana omoerio a tata oyo orenge omwanchwa. Igo ngoteba ng'a ritang'ani nigo nkorokwa Gladys Gesare, omogaka noria okwana iga iga okorokwa Zachary Openda, nabo tomenyete Nakuru, na baria bonsi pi barure Nakuru bacha gotosira, nkobakera mbuya mono ase eng'encho mwaira chingaki chiaino go travel all the way from Nakuru, naende mwaika mapema sana. Nonya nabande mbare bare masimba, nabo nkobakera mbuya mono. Tata timaeti eki ndanyare komoeresa, ekiagera ere tingoteba ng'a nkianchete, igo ngoteba ng'a iga anchete kera egento kere ekiya. Elaini ende yonsi pi ere engiya, narenge gotara, eyere eyarenge embe, ere iga arenge gokana maiso morore. Ng'a inche tintageti monto ogokora igo. Igo onde bwensi pi ogokora mamincha y'amachiko ikomi, Tata nakanete. Tata, ekero nagakire esimi nkomoboria ng'a ng'aki aigwete. Nabo agoteba ng'a mbuya aigwete ekero aigwete buya. Nanchete go gokong'ereria sana, nyore nekero aigwete bobe mono, o- otiga tagokwana. Lakini ekero arenge koba ng'a naigwete bobe ake, nabo aka agandangeirie ontebia ng'a igo onyigwete iga na iga. Ekero naigure ng'a naigwete buna ateba, nabo nagatravelire all the way korwa Nakuru gose ekero narenge Kijauri namanya kogocha bwango sana. Nagenda, nabo nakamorigeria nonye na emete, namoa oteba ng'a yankonyire emiaka yane yonsi. Mpaka egaikera enyaroka eye iga amorogete ng'ina akorokwa Esther. Agaika akamotebia ng'a aye ogocha koba omonyagitari gwatorwaria buna mama, yaani buna mama omino. Egaikera omwana oye ekero achete akanyora gasira, iga akumeti ng'a inki ntakinirete bwango, inki nakinirete ng'ora iga, ntakinirete bwango erinde ng'ikeranie eira ya sokoro imobweni. Sawa, omogano o tata ntotebe, ekero naagete esimi iga egantebetie ng'a aye ganya Monday onyore eripoti, naende Monday nabo nanyorete eripoti. Lakini before that Monday natirimbogete esabato, tokamoshughulikia tokaa tokamoira nyagitari, tabwate gento kenene, nabo antebetie ng'a borwaire mbwate mbori bonene mokonya goechanda. Naende ngatira Sunday, Monday nkanyora eripoti buna konya yaikire gontebia Friday. Bono nimbwate na inche etimu yane iga iga, inche ngotarera number eight, mgongoni nero ngochiesa, oyo nere omwana one omotangi, iga akorokwa Brian Openda. Oyo nere oyo okabere, iga akorokwa ng'a Carson Simba. Oyo namorogete Openda atarakwa, na oyo nabo namorogete igo. Oyo iga akorokwa Everett Anyona, lakini erieta rimanyire onsi nka Kijauri Nakuru engima, Professor. Oyo nere omwana omoke, she is the only and one daughter, akorokwa Esther Nyanchwa, nere omwana omoke ase efamiri yane, nabo nabwate ang'ana igo. Abasani, abairi, na abaamate ba tata, keire mbuya mono ase ogocha gosudia ogokwa gwa tata ominto. Ekwaya yaito na abana baminto na estaff yane naba recognised. Karibu sana naende feel comfortable. Inche onde number seven, inche mbagete igoro na nse. Amarieta ane Jacqueline Ruth Simba. Inche nekeegwa Nyasae ekeegwa Nyasae inche bono yaani ang'urete, tindi konyara gwetogia moono, aye bono yaani tindi konyara kobeka amang'ana buya, yaani nyachancha nyadecorate, mpaka yaani aikere abanto buna baganetie. Inche ng'ora igo. Ninyore sana ki nokobeka na gosoka. Ee bono, tata nomuya, iga atwanchete, agatosomia. Egento kero kiantebetie, tiakonya kominyoka kominyoka iga ntagete ng'a ekero gwakorire esukuru, high school, goika onyore ekosi eria obwate nonye nenke kulingana ne egrade kiago. Tata eki kero ki nakio atare gotiga. Togosoka korwa mwaye onye toranyore ekosi egochia gokorageria bwoo gose ase omenyete. Ayio nimwanchete naende nimosigete ase ayio. Na inche timbwati mang'ana mange efamiri yane, nimbwate iga iga, nkoraete nateba. Oyo nere enyaroka yane enene, Noro onye kare omotambi moroche iga, nere oyo okabere. Albert Moseti Isoe, Onchiri eriaga iga. Noyo nere mama omwabo tata, Judith Moraa Isoe, naende Esther. Na inche nimbwate abachokoro, obe omwana omokene ore oyo igo nkakare komobeka ase ensemo y'abachokoro ase eng'encho atogete magega mono. Omwana, Rogers Orina, omomura ominto nkobwatia inka aria ase ensogete oyosirete, Rogers Orina Isoe. Na abachokoro bane nabwo aba, Omonene nere oyo, Wellington Orina, Warren Orina, Wellington Orina, na inche moraa baba. Tiga Nyasae abasesenie ekero mokoenda, mogende buya. Mbuya mono. Abasani na abairi bwairire buya? Ase amarieta ane igo nkorokwa Wilfred Kennedy. Eh, na inche nimbwate etimu yane igaa, ndaete ndaba introduce before ntarate ntarabatebia ng'aki omusa asirete, omusa inche asirerete amagoko ane. Igo bono, tiga ndaba introduce. Momura omonene nere oyo okorokwa Quintine Simba. Oyo okabere nere oyo okorokwa Rooney Aondo. Oyo ogatato nere okorokwa Bradley Onchiri. Nabo baikerete batato igo boka. Omong'ina nere oyo, nere iga akorokwa Martha Kwamboka. Bono omogaka inche asirerete okoboko kwane, nekera ekere twasabire chinsa chia mambia, iga asinyetwe koboka. Bono ngachia komorigereria ase araire ng'aki, egento akorete gioka nokong'akera iga agantebia inche mbuya ande, inche mbuya ande. Ake iga, ekero nasokire rende ntagete nsoki chiombe gochia maate, nkorangerwa buna minyoka. Kumbe omwana nare akomorenda, omokoni bisiri ororire ng'a tari buya, tiga ngo to tomominyoki nyagitari. Nabo naminyogete, akang'a ekebunguo ki'egari. Bono buna nkonyeonchora iga, nomong'ina nkominyoka are korwa nyomba, twaba twabekire omogaka bamoretire isiko, bono twamobekire egari ime. Egento gioka akwanete iga atebete ng'a, ng'ai mokoira omonto okwete egetondo. Amang'ana ayio akwanete naro omoerio asare. Nabo tochagete iga, nabo twatagete gotiga omong'ina magega, erinde tominyoke torore ng'aki ntotoorie obogima bwaye. Omong'ina nere korwa nyomba, chinguru timaeti ase arusetie, iga akominyoka ng'a timontiga, timontiga. Ake iga riria nagendire ake iga, egari gekorima. Omong'ina agaika, nabo twamobegete ime, ekero togoika rende kichauri, omogaka rende buna abanyagitari bamosugurikerete, agasirera oo. Bono igo nare kweboria ng'a Nyasae naro oo, kiagera timaeti eki nare gocha go explain omong'ina ekere nairanire gocha buna inki kiabeire. Lakini bono buna a witnesseti kera egento naisanegete. Igo bono baria mwacha gotoremia, igo nkobatebia karibu sana, naende moigwe nka more. Asante. Nagambeirwe aiga, nigo bateba bono ebarenge eraini, inche neraini ya inche noyo o gatano, naende baria bare bono gochia motwe noche nabaswati, korwa mwaka hamisini, abagaka more emaa. Omogaka orenge konyora chinyaroka inye, naende ngotigwa arenge tarigi mong'ina onde. Eh, ingobaborie inde. Bono naki totasike omogaka simba obwate chinyaroka chioka emiaka ya hamsini, naende agatenena nomong'ina oye Agakinia abana baye, akarenda chinyaroki echi ekero abanto bande barenge gotaka buna ng'a nanyuoma omong'ina onde amoretere omwana onde omomura. Gaki igo ntokomosika ng'a narenge narenge esimba esimba kweri kweri? Ee, kei. Bono inche ngacha engaki engaki ya Uhuru, nkareta obosibore ase mama, Nkareta obosibore ase Kenya, bono eh, bono omochie ogakong'a. Bono ntarachia gokwana ntaete introduce efamiri yane, nimbwate efamiri yane lakini rende nigo egakare isiko enyinge, oyo nere omong'ina one, nigo akorokwa Wilda Moraa. Nigo tomenyete nere omochie o ng'umbu Minnesota, US. Nyaroka entang'ani nigo ekorokwa Lulu Kerubo, tarenge goika, nare na abana baye, abana baye batato. Omonene natonyore engaki etari are korokwa Max, oyokomobwatia okorokwa Miles, nabo barenge na Max ase eaccident yabete etarenge engiya, na oyo bono Nyasaye naende namosesenetie na oyonde akoroka Zion. Korwa ororo akabwatigwa na oyogoto omwana one o kabere okorokwa Winnie Nyanchoka. Nyanchoka nigo are so special gocha ase sokoro yaye. Nyanchoka oyo buna achete, nakagerete namobarete ase abanto barenge gocha, ekiagera nigo abwate ebing'werere ebike. Lakini ekero aigwete na sokoro osirire, nigo anachete eticket, agatigera ng'ina moka abana, agacha iga iga. Oyo nero iga ntobwate omwana onde okorokwa Cynthia Gesare, nere otari konyara gocha ase eng'encho y'emeroberio ende emiao. Korwa ororo oyo nere Simba, tokomoroka Simba Anyona, nere omwana bw'omo, nere omwana omoke, naende rende nere omwana ochete gotuguta omogaka. Tiga ang'e ribaga eri ake, Winnie akwanie abanto ekiagera aruete are. Hi, how's everyone doing? Um, thank you so much for coming to um, bid my grandpa goodbye. Uh, we really appreciate it. Thank you, thank you for comforting us. Appreciate it. Bono tiga tobono mosubati oyo nkobwatia. Abageni ba tata aba mwachire gotoa eng'ora bwairire buya? Mbuya mono ase ogocha. Inche Veronica Nyaboke, inche ngochiesera namba inye. Ekero ngochiesera namba inye, Erinde ngateba ng'a bono enamba inye tiga eraisane igo, namba isano ebe etofauti, erinde ekanyarekana bo. Inche ase inche insa gokwana omogano o tata, Tindochi gose ninyare gokwana. Tata was very unique gocha ase 'nde. Tata iga arenge tata naende omosani, ayankorereire ntanyare kobara nkore. Nimbwate efamiri nainche, basuke gocha ang'e ase 'nde. Ee, natakonyeroberia koreng'ana buna ebwenerete koba. Oyo iga, iga akorokwa Kevin Onchiri. Onchiri nere ise tata, naende ase chinchera chinde ndatebe was very unique gochia ase tata. Naende nonya mbono nonya ase mama noborie erieta riaye, mama amomanyete buna daddy. Noyokomobwatia, oyo nere enyaroka yane enke, ekorokwa Naomi Kerubo. Nonchirie ekero bono aroche ng'a okinire, tagontiga inche bweka nyomba. Nare norobaru rwaye, Eunice Kerubo, nomochokoro, ekiagera Ebibilia nabo egototebia tomenteke. Ase igo nse kogenderera gokwana mono tinabo ntanyare, tiga Nyasae abasesenie naende ekero mokogenda mogende buya. Atarakora Naomi, Naomi nere na airurugete gocha, lakini nere bakwana nomogaka chinsa chi'omoerio. Abanto bonsi nkobakwania mbuya more rero? Twaakire mbuya mono ase ogocha gotoremia rituko ria rero. Togosaba mogenderere gotobeka ase amasabo ekiagera eke iga tari egento kere rahisi. Rituko eri twange na na nabo natemete goakera ase okore esimi ndore buna agendererete, nari rende nkanyora nari chinsa chie konyora chiaisire goika, lakini rende nabo naigwete buna akonya gokwana, agoteba rende amatuko aya arire ngotimoka are, lakini rende egento kegotoa omoyo naigwete kagoteba ng'a ototigere Nyasaye atorende twensi bono igo nimanyete kera egento ngochia koba kere buya. Mbuya mono. Abasani ba tata bachire gotoreresia na bakwanire mbuya more. Inche nkorokwa Isabella Kemunto, ninche ngochiesera namba tatu omogongoni. Buna mwaigwa my brother ateba, etweboretwe abaiseke batato, neine engaki ya kare, etweboretwe abaiseke bane babwataine, neine engaki ya kare, bagaka bange mbare gosomi bana baiseke. Tata ere agateba, Omwana nabe omoiseke, nabe omomura, kogwanchire gosoma, igo nkogosomia. Tata aganchete amasomo, naki morocherete omochie oyo orabete se. Kera omwana oye iga asomete. Inche narenge omwana omotang'ani, ngasoma, nkagenda Nairobi, nka nka omochie o tata ogachaka bono koba omorabwo abana baye bachire isiko. Tata egento omwancherete ekemo namasomo. Os agasomia abana, agate agatotebia nainwe, tafadhali buna nabasomire, mosomie abana. Naintwe Nyasaye otokonyire, twasomirie abana. Na inche nimbwate abana bane, lakini babere mba bare ng'umbu mbanyorete ribaga riogocha, mbare babere bare iga iga. Omonene nere oyo, okorokwa Moraa Kerubo, oyo nere bare konywa echae na isiko iga asomete iga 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 kwerende which one is that? Sironga. So iga are gocha erusa banchwe ekwende na na isekoro nere bare konywa echae nere. Sokoro yaye bare bakonywa echae ya nere. Oyo bono nere nanyorete omonto okomobwata okoboko gochia aria bokamba, nere oyo my son in law, my first son in law. Omwana o kabere tari aiga, iga kare ing'umbu. Omwana o gatato, this is my son, nere gakorokwa Steve Onsare, lakini gocha kaa mama ominto akomoroka, tata omwabo gekora akomoroka Onchiri. Omwana o kane nere tari aiga, iga kare ng'umbu. Omwana oyo okorokwa Kerubo, abana baye babere abanene mbari aye bakare chisukul isiko. Bono aba nabake babere, naro aiga okorokwa Ebel, na oyo akorokwa Kiliboni. Eyio nabo efamiri yane eng'ana igo, naende mbuya mono ase ogocha goikerana omoyega oyo o tata. Yare konyarekana ng'a nkoboka arenge arore ng'a nabo ere iga, iga agoteba Nyasae mbuya mono naende arare, lakini mbuya mono Nyasae abasesenie. Nigo ndoche ng'a namba two igaa nabo eche chiete kweri kweri nabo erase goika tatini bono. Gochererere tatini, nabo amaocheti gocha tatini, na inche nkobakwania inde ase emagoroba eye engiya, inche ngotarera namba mbiri mogongoni, na ngochiesera abwo, inche nkorokwa amarieta Margaret Dorika. Bochaberi, Arama, Simba, ayio onsi nayane. Ntaragenda ase introduction, tata ominto, buna moigwete amasomo narakorete ki? Naranchete. Inche buna nde iga, ekero tata aroche na iga are gocha ase narenge nachagete korwaria aria bosongo, narenge omonyagitari ritang'ani ntaraba omwalimu, iga are gochicha otebete mogende goichoria chifomu mogende bonyagit obwalimu. Nababoria bono tata bono mino nabalimu, na minto nabande nabalimu, bono nabalimu boka bono otagete? Lakini rende bahati mzuri, nabo nasoete obwalimu, na ekero nanyora rirube gochia Mosoriot, tata nere onkobete, akang'ikia ororo, ekiagera ere namanyete ense eria asomete sigaragara, namanyete ororo, naende na omwalimu oroche nangosinywa arenge moroche, tare gosinywa. Igo amang'ana amange tata ominto ankoreire. Gocha, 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 ebinto ebinge iga nare konyora korwa ase tata, kende gekombora nabo nkonyora korwa ase tata. Tata ominto iga are goteba na abana basome, abanto basome, aria atagete amaya iga are goteba akorwe. Monto okoenda bogeka tare komotaka, tatageti borocho borocho hivi, borocho borocho naye nabo agocha oramokwanera. Oyokoenda borocho agotomwa ase tata, otebigwe genda ango, genda ango ase esimba eria egotebia amang'ana. Nabo ekomokwanera naende omonto oche eraini. Bono nainche nabo nachete ngasesenigwa, nabo moroche ne enamba nere iga iga, egocherera osimba rende namba tatini, korende nabo ere ororo. Ngocherera ere, na inche oyo nere omwana one omonene, iga akorokwa Eric Ateka, Onchiri, Onchiri, Onchiri ise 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 tata, iga iga akorokwa Onchiri. Aye ekero nachire iga iga ta mama akombori ng'aki tata are, tata ng'ai are ng'ai akare. Erieta eri tata mama tari korirusia mo mo monwa oye. Tari komo tari korusia monwa oye, igo nabo akonya gokwana tata. Ganchete tata omwabo, mama ominto aganchete tata omwabo okorokwa Onchiri. Igo mo mwana onde bwensi pi, oyokonyorwa omochokoro, iga erieta eri nario akomoru akomoruseria obo oborera bono gose akomobutorera ororera, engaki buna eyio. Igo nabo nere abwate efamiri, nabo ere akorokwa Rusi Buyeke. Mbasesenirie na abana, abana batato, omonene nere oyo. Korokwa Emanueli, nere Angima. Na abande mbare ororo bakorokwa, nare okorokwa Dorika, moraa, nere naro oyo tanyarete goika. Naro ororo oyo oyonde okorokwa Job, nere Simba, Job Simba, nere omwana omoke bw'oyo. Igo nabo oyo nere omonene. Na omoroche nere oyonde iga iga, oria oria omanyete koragera buya, nabo momoroche. Nere nabo achengete omo anachenga tu, ah kuchenga unachenga tu, unaharibu jina lakini unafanya nini? Unachenga mwili eh, nabo okoche inki mbuya kere Nere nere egakorokwa Ben Monyenyi, naende bosire, eria mokoyoye mama, eria mokoyoye oya momura omwabo tata, momura omwabo tata, oyo bwangwenyi, cousin yaye, nere nere osirete, nere nkamoroka. Nere nare omwana o kabere, nere nabwate efamiri. Cherusa, Nyaboke, nere nere oyo okomorugera, mbabwate twins. Etwin nere igaa, eh, oyo akorokwa Justus Junior Arama, na oyo akorokwa John, John Simba nere oyo. Aba nabwo abana abachokoro mbwate. Namba tatu mgongoni na najua kujenga vizuri ndio huyu. Eh, huyu anaitwa Jessica Kerubo. Jessica Kerubo nere omwana ogatato, nere nabwate efamiri. Nere bachokoro nabwo aba, Princess, moraba aba, nere tokoroka moraba aba, na oyo akorokwa Emmanuel, Karani, nere no nere Nsimba. Oyo nomwana one, nere akorokwa Dennis Karani Onyancha nere obwate efamiri eye, nere mbuya aroche are. Number four mgongoni ndio huyu eh. Akorokwa nere Joseph Joe na gekara, oyo nere ise mama korwa aria motagara. Na oyo nomong'ina oye, nere akorokwa Damaris, nere nere okomotugegete, nere okomoroseria endagera. Omochokoro nare ororo, taigete gocha. Igo igo nimbwa igo ndwaneti namba 13, tindi are, tindi are mosa goaka esabu eywo nabo mokonyora namba 13 ekare gosoa. Oyo nere omwana omogoti, nere gakorokwa Victor ombaba Onami, nere Arama. Nere omwana omokogoti, tokaborana tiga torabutorere abwo rende, erio nabo togochenga gochia magega toikie namba 13 naende totabokie. Inche bono nkobatebia ng'a mbuya mono ase ogoika, ase ogocha korora ki koba kirori gi'okorara gwa tata. Tata ominto natwanchete, nanchete abanto bamwabo, nanchete abaamate. Igo ebinto aba are gokorera abaamate, ebire ebiya, komoranche mobikobie, ebire ebibe mobitige. Naende onsi aya mwarorire are amabe iga iga monyachora, monyatige buna mwanya mwanyarora, mopichie aria are amaya, na advices yonsi eyere engiya, monyeire. Nabo mokonyebusura ase abana baino na abachokoro baino, na abaamate baino, erinde Nyasae agenderere gotoremia, nainwe motosabere, erinde toronyore chinguru, naende tobwati tata ominto chimbaratero chiaye, amakorwa aye, bionsi ebiare gokora ebere biboronge, erinde naintwe toche konyora oboruoti bwa kare na kare, toche komorora. Ayio naro nabwate ang'ana eye. Bono ngocha ande ase number one, number one nataiyo iga iga, lakini rende nere ndoche oetaneti number eyio 13, naende ntagete kobatebia iga buna nonye buna tata asira, nigo asira buya, tachieti korera gose tatugeti Yaani tatuguteti mwana onde. Gento nkeri omogoko orabe ase omoibori mono buna oyo otari gotuguta omwana. Bono ere nigo agenda otiga abana baye bonsi. Mbuya mono. Mbuya mono omonyakerogo, otatiga rende eprogram aye mwara buna yaba, ndoche bono nari yabeire eprogram. Inche bono nigo ngokwana by behalf of Grace, egekero abasubati bamwabo bakwanira, naende nakumire nainche naki eratoka nepota egoakwa, ng'aki gose omong'ina oria one arache korora. Bono nario nabatebi ng'a eprogram is now clear. Bono Efamiri ya Grace nero nataka morore, efamiri ya Grace omosubati osimba omonene nero nataka morore. Eh, Bernard Murara ng'ai ore? Karibu, karibu forward. Eriete eh, oyo oyo wakonuku Bernard Murara Oteo nere omwana o Grace omonene. Ee, efamiri yaye, efamiri yaye inche gocha aa. Efamiri ya y'omwana omwana oyo o Grace omonto omonene, efamiri yaye nere eye, goika iga, aye bono ndachake. Eh, Marieta mbosa, oyo nere omoiseke oye omonene, okakorokwa Nyanduko. Oyo nere omwana ono, omwana oyo o kabere, akorokwa Morangi. Oyo akorokwa Poweri, nere omomura bw'omwana oyo, abachokoro mbaroo, oyo ng'aki akorokwa? Oyo akorokwa Nemueli, omochokoro bw'omwa bw'omwana oyo one, noyo noyo akorokwa Isaac, omochokoro bwo bw'oyo Noyo noyo nere ore koba akorokwa ng'a Sadraka, bwoye no sobo ng'ochimate abwo. Bono ntorakora ntogenderere toche omomura o kabere. Omomura o kabere iga akorokwa Richard Onchiri Otebo, tari aa, timanyete gento gekabete lakini tindamanya buya. Oyo nere omorui oye okorokwa Kemunto, okobwatia omomura oria. Efami efamiri ya y'Onchiri nere oyo nki onokorokwa naki oyo nere gakorokwa Lilian na omochokoro omochokoro one rwo. Momura ogatato na efamiri yao, oyo nere ndogete tata okorokwa Aribakisati manwa Otebo. Oyo, oyo nere efamiri yaino nero, na oyo nere iga akorokwa, oyo akorokwa Ruth, na omong'ina bo bo Abaripaksad. Igo bono famiri yabo teri aa gekarare. Oyo nere iga akorokwa ng'a Nyakagwa Otebo. Nere omomura o kane. Efamiri yaye nere eye, oyo ogakorokwa ng'a Torika Nyakagwa, Torika Nyakagwa. Omogaka oye nere oyo, na oyo iga akorokwa Betua Nyakerario, oyo nere omo nere abanto baye. Chikwacha tata. Oyo bono, oyo nere omwana o Giresi omokogoti, iga akorokwa Moseti o Tebo. Nobwate efamiri yao igaa? Karakwana ng'o nkarari omonto. Abairi na abasani na abakwani mbuya more? Nkobairaneria mbuya mono ase ogocha gotosiira, mama tarenge aa, lakini ndoche enchera mwacha ekore ng'a mama noo are igaa. Tiga nkwanere igoro ya sokoro egento ekemo ase buri mama ataiyo, sokoro nomonto oanchete abanto baye, eki nekeene. Intwe onye tari sokoro igaa intwe nanga ntokineti. Noo tware korusia endagera igaa ntwabwate bori monto aria, kera egento noo tware korusia igaa. Igo sokoro nomonto otwanchete, natosirete mpaka bono iga nagendererete gotosira, naende ange chiaito nchitotigeti torang'ainererie. Inche nintware obokong'u, chiango nchire aa nabo nkobatebi ng'aki anko nintagete gokora iga monkonye. Ebagokonya, nabo bagwete sokoro mbari babe. Igo gaki nkobakera mbuya mono, naende komokoirana ase mwarwa, gaki mogende buya, buya mono. Efamiri yane gaki ntwachete nero na omosubati, lakini tata omwabo aa aigwete bobe pi, bono arangeretigwe nka urgently, achie korora ng'aki bagokora. Igo noare nkeiga rende lakini taiyo akemoika lakini noare. Buya mono. Bono tiga torakire iga abwo naende, nabo tokogenda tokoirana, aba bono, aba nabwo abana bane banywomerete. Oyo ogakorokwa Justin Aburi, iga anywomerete omwana oyo. Omwana oyo nere iga akorokwa Frida Kwamboka Otebo, oyo nere omogaka oye. Igo mobaroche. Igo bono rende abakoyona egento ndatebe, Bire pore pore pore. Oyo bono, oyo nere omochokoro o Grace omonene. Oyo omochokoro o Grace omonene, omwana bw'enyaroka yaye enene, nyaroka eyio teiyo, njatigete omosabo. Igo omosabo noro oyo. Iga akorokwa ng'a Torini Moraa Otebo. Ee, kwana ng'o baba naye, egekogera naye naye naye. Nabakwani bonsi mbuya more? Nkobakera mbuya mono esaburi y'ogoika, narorire abanto korwa matibo, narorire buna banchete mama, bachire komosira mama Grace bono rende mbuya. Nkobakera mbuya mono egiakegera, sokoro oyo osirire, nigo arenge omosani bw'ogokumia emiaka eye twaberire koma ebere, inanyorete omosani bw'ogokumia. Nonya nangosuka ake gochia moino iga aria, nigo ankombwatia korwa mega, yaani akora ng'a ing'ise gosuka iga yaani namotigire. Tokaba abasani mpaka edaika y'omoerio. Mpaka buna ako okorwara kwaye buna achagete korwara chiwiki chisatu gochia mega, nonya inche nankomoira nyagitari, Namoboria, Rero naki obogete? Ontebia, Yaya ninyigwete bobe. Nabo agontebia, inche tarenge kombisa, nabo agontebia, tinyigweti buya pi. Natebia abande mbuya aba, mbuya are, inche nabo agontebia, yaya ase ero tinyigweti buya, tindareti. Okorwara kwaye, ta- tarwarete, yaani nigo arenge rikuba, yaani ta- tarwarete mono serious oratebe naki na omonto orwarire orenge inse, orenge gocha gosira. Nabo twangonya komoira nyagetari ekero aigure bobe, mpaka edageka eye omoerio. Egento ndatebe nkeri ng'a Nyasae, mbakwanete na Nyasae. Ekero obotuko obu kero ararete, kero obotuko obu kero bakwanete na Nyasae akomotenga ng'a nkomo omoire amatuko amake, nigo naigwete kagotera ekero tokore ang'e nere. Nkaigwa kagotera nkaboka nkaboria sokoro naki okare gotera iga? Agotera ogotera koria 248 one Nyasae gakorangeria amarieta. Nkamobora naki okare gotera iga? Agantebia, Omanyete Nyasae ong'orokerie ontebirie ng'a amatuko ane namake, bono ntaete korenda na gosaba. Ngaseka nkamoboria, nkamotebia, Ayio namaene ogoteba? Nkamotebia agante nkamotebia bono etera aye, saba naende buna kwa kworokerigwe. Ayio akaera. Naende akanya gontebia omanyete, ogokwa kwane narorire ki ngochia gokwa, omotienyi oyo buna ochagete, nabo achagete gontebia ng'a ndoche boria amatuko ane na amaeng amaeng'e are, lakini bono ase inche nde omoke timanyeti ng'a monto omone ekero akwanire iga, oigure, narenge konyara komanya. Nabo anya konya gontebia, konya gontebia ebinto binde iga ebinde rende, mbuga naki negosoria ore bono, ani nigo amineti. Akagenderera amatuko ayio korwa oria agakwanete na Nyasae oye buna bakwanete komorora konya gosaba botuko na konya gotera. Mobori naki bono ogotera ntebi, narorire Nyasae ondangeire ong'eire amatuko ameng'e. Tokachia tokamoira nyagitari, mpaka the last minute Saturday, tokamoira bosongo chene tokamoira bosongo level six na Galaxy. Ekero twamoira mambia enyuma totaramoira, agantebia inche omanyete ntigaretie amatuko abere oka. Nkamoboria amatuko abere ng'a inche ntigaretie amatuko abere oka naro nde oboiko bw'ense eye. Nkamotebi, ah, na omonyene naro nere omonyene naro Nyasaye naro nere omanyete obogima bwao. Nkamotebia toraende nyagitari, agancha rende tokaenda nyagitari tokairana. Ekero twairana jumapili nkamochia komoa eriogo, araire, agantebia narorire ki nkwende esabari entambe. Bono inche nkabua ntwabwenerete gotira gochia Nairobi achie kwenda nyagitari. Nkabua rende naki nesabari eyio entambe agocha koenda rende nkamotebia ee esabari ya Nairobi nentambe inche bono tinkamanyeti na nesabari yorogendo roko rokorwa ase oboiko bwense eye. Bono erio akarara rende aka akanywa eriogo akarara. Jumapili eka akaika agatara echae yaye iga akairana, agantebia narosire narorire echae yane mbuya ere, agantebia baria bagotora echae, obatebie batore ne chinguru bono lakini namaete nki agotebera igo. Mambia yaye chuma botuko obwo jumapili, botuko akanya kwegesa. Bono ngatwara chitang'u ngateba nkomoira nyagetari ngateba tagwancha amoire, ngateba tiga boke mambia, ndangerie omonto omonene buna onchiri nere tonarete ko okomoira nyagetari morangerie mambia rende. Tomoire nyagitari. Mambia saa kumi na mbili ekero nachia komorora, agachaka gontebia inche omanyete amatuko aya naerire, edageka eria yaikire nere eye. Agantebia rende amang'ana amange, agantebia inche nakure, otebie abana ba bane bonsi banchane, agatebia na baba lakini bono baba tarenge konyara ko understand. Nabesaberete mpaka edageka ya omoerio, ere nabo aboreti, agateba Nyasaye ong'abere ebibe biane, ompare ase oboroti boria bwao ekero okoirania oboroti bwa kabere. Nabo akirete igo ki nkomoira nyagitari, takwaneti kende igo, nabo yabete igo bono. Mwarorire eki twairera egeka egetambe iga egere momanye nki mwacha mwachera igaa? Naki ekegere naki tware twairire buna efamiri ebwate kera egento ng'ora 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 kera omonto nabwate aganto kaye totae nkonyara gogasummarize ase ase enkwana ya omonto oyomo. Ngochi gokorera nkoande egepindi kende, nkobaande abe egepindi kende bagosoa, lakini. Nasabire chidakika eyemo iga, Pastor Mochoge is one of our leader from the conference, ase eng'encho agosoka tiga abakwane iga asoke rende. Mbuya mono pastor na efamily ase okong'anchera iga. Abaminto bwairire buya? Bono ase okorangerigwa oko mwanyorire esauri y'ogosira kw'omorisia simba, lakini ebisi bia Nyasae nabio togosaba bitigare ase enka eye, na obuya bwa Nyasae bogenderere kororekana ororo botambe. Nao mwasaba igo mwensi? Alafu rende tomanye koganeria abana na abachokoro obuya bwa Nyasae ase kera eng'encho, Nainwe ekero mokogenda, kera oyomo aike buya, mpaka naende twaumerane. Erieta riane nario eri mwaigwa Nyabuto, Pastor Nyabuto oyomochoge. Seito ntindereti rogoro aa, omomura oyo o kianda ase omochie oyo okorokwa Wycliffe nigo are semo yane. Bono iga. Nigo nanyorire okorangerigwa, okorangerigwa kw'abeene, yabetereiri rende ng'a ndua chingaki echi ekero totarakora. Iga mwarenge kong'anchera nabo ngokora bo. Mwang'ancheire? Omonene Tata Nyasae, ase obuya bwao, ase obwanchani bwao, ase obonene bwao, ebisio biao na obuya bwao na ogosesenia kw'abeene gotigara ase enka eye, ase abana b'enka eye, Abachokoro, abachokororia, na abairi bonsi, na abanto bonsi pi bacha ase ogosiira na gosegeta na gokooba omogaka oyo, ebisi biao bibabwatie kera oyomo obo ase kera ensemo agotoka. Otwatanane ekero chinsa chiaikire buna ogwancha kwao kore, kera oyomo oito arore okoboko kwaye ase ase obogima bwao, na obuya bwao bobe obwaito ase kera ekemo. Twetigire asore tokoboria obwanchani bwao Omonene ase kera eng'encho, ime ya Yeso Kristo Omotoori oito. Amen. Thank you. Ah, mbuya mono pastor, ah, naende rende ensemo pastor, mbuya mono eh, mbuya mono ase ogocha naende ase okoenda ogende buya. Ah, inche tiga nigo ndasamaraisia ebinto abaminto bakwanire timbwati mang'ana mange, ah, lakini buna nabatebia inche nigo ng'iboire eri nimbwate namba isano. Aa, namba isano eye nabo mwaye ngocha gokaga buna anga omwana oyo nigo arenge gocha go go koebererigwa, nokwebererigwa naki togokebeka, favour, omwana oria oko okorerigwa. Nabo mwaye ngocha gokaga buna ne ngocha korerigwa narenge, ekiagera natokerete gochia nyuma aria, onye obokong'u bwarenge ororo tinkomanya, Lakini tiga mbatebie, tata buna arenge iga iga na mama, tinderiri nonya ne rituko erimo naende gochia inche narenge konyora egesusuro ekenge. Roche inche narenge gochia mono na gotenya kobua abasubati baminto. Inamanyete esababu yarenge boigo, lakini ngacha konyora nesababu yarenge boigo neri na tata natagete kera omonto abe ore ore responsible ogokora ebinto biaye otari otatageti okorerigwa. Tata tatorereti tarereti onde onsi iga iga buna buna tore iga iga. Bono egento naroche kiarenge ekenene buna ang'inete ere buna narenge gosomia, ngasoma chisukuru chinyinge. Kera esukuru kera esukuru arenge gochinchia nabo tware nkoenda nere. Nere orenge kondugera, onsibia, akang'igeria koruga, akang'igeria gosoma, akang'erigeria ebinto ebinge. Lakini eyio tari inche bweka yarenge boigo, nabo naye nkonyerora ase abaiseke baminto na abamura baminto bonsi buna twakinete. Egento ng'inyorete atotebetie, antebetie inche omoke ki kare ekere togokina iga iga, omong'ina Bikeri nakwanete maragoba iga iga, naende agakwana buya buna yarenge nomong'ina nomogaka Nyarunda. Tata buna atokinetie iga iga, nigo atotebetie abaamate bonsi bare igaa, aba nabo banga abaiso, ko ki mokobarora, mobaa amasikani buna aya mwaye ngocha kong'a. Togakina boigo, tinkomanya gose mwamate onde nare iga iga orache otebe buna omwana o Simba omoramire. Ekiagera nigo arenge ko instill that discipline in us. Tarenge gogotigera otware ribaga riokobogera gochia ensemo. Aa, neria kabere, ng'ende bwango, buna nabatebia twabwate abaswati abange nabo yaye nkororokana na omomura oyomo naterana nabo aye nkororokana tough isiko iga aria, nonye nka nabo arenge tough, lakini he was so so loving, nigo abwate obwanchani, nabo arenge omotindi otagete ebinto biaye bikorekane buna bire, lakini abwate obwanchani, obotindi obwo bwange korwa ase riria akorora naende toigokora egento kere oboronge. Emiaka etato yaerire, nari naroche obwanchani mono nogokora egasi akorete enkong'u ase mama. Mama akarwara, baka bana baminto iga iga ndiri barenge gocha kogera buna tata ngocha gotang'ana arenge gosira kobua mama. Tata akamoira nyagitari. Tata akamoberesia, tata akamorenda ekiagera mama tarenge konyara koboka, tarenge konyara goonchoka, tarenge konyara kogenda. Nere orenge gokora egasi eyio, tarenge konyara koragera, nere orenge komorageria. Agakora egasi enyinge, mpaka naintwe togakwa buna wow, egasi eye nonya inche ngochi ngocha konyenyara narenge onye ninche narenge ere. Lakini ase emiaka yaye agakora egento omogaka atanyare gokora, lakini nigo yarenge chinguru buna oyomo ateba, naende buna togocha iga amatuko onsi, nere ogotaka otoserve, nere ogotaka otoe endagera. Naende namoikaransa koma ake iga, buna endagera ngocha ere, buna ngonya ko nigo okonyora osokire ochire chikoni, gochia konyioyia akorora ng'a yachi yanyorirwe. Na amatuko amange aya togocha rero gochia twatebani naki intwe rero ntoikonya komotebia ng'a ngocha togakare. Ekiagera tware nkomotebia buna ngocha tore, kaigure buna endege yagure Nairobi, niyagoaka esimi buna ng'ai mwaikire, tochia gosuka ake igo mai mayo, totarachia na toika Narok naende ng'ai mwaikire. Naende togochia gosuka ake igo na ng'ai ng'ai mwaikire totarachia naika nonya Murot. Abwate obwanchani obonge ase tore twensi. Nigo arenge gotoganeria amaya buna arenge koganeria kera omonto amaya. Naende buna oyomo ateba iga iga, nigo arenge ephilanthropist. Abana abange ning'inyorete ekero narenge gosomia esukuru ya Ibacho emiaka yaetire, buna achete iga aria, omwana ecousin yane eyemo ere iga iga, akang'ichera bakagantebia buna omwana oyo, omwana oyo nentakana. Omwana oyo amagisi abwate, nigo akomoira ecollege. Nigo ntagete omwana oyo agende ecollege. Omwana oyio nachiete ecollege. Yaani eyio egento kiaye nkomosumbua tagete korora omonto ogosumboka. Korende gaki engaki ngoika ere y'omoerio, nere buna aigete emiaka eye iga, intwe togoaka mbuya mono ase emiaka aba naintwe, ebinto atokorera, naende bono togoaka mbuya mono ase abasani mwachire aiga na abaamate, gotobwatesia na koba kirori ase enyangi eye ya tata. Tata nigo asirete, ntobwate amagombo lakini ntoisanegete buna emiaka Nyasae amoete nere eyio, naende twaisanekire intwe tweka twaisanekire buna emiaka eyio nero Nyasae amoete. Naende gochia abana bane nkorang'inyori bare egento ekemo iga naende naende gochia nabande mora mora iga moramanye bagontebia ng'a omanyete intwe mbamaete buna sokoro yabo na sokoro oria ne chi bonsi eba eba ebasireire emiaka eye ya 90. Bono batobori naende roche bono egesaku giaito ebisaku omanyete ebisaku mbire bikomenya amatuko amange mbire bikomenya amatuko amake. Lakini egento taiyo okomenya kore nengencho, nkeri naki kwamenya amatuko ayio obwate. Abana bakamboria naki otsa gotoka tori omonto bwechogete, omanya komenya baka miaka tisaini, niyo orasumboke emiaka emenge ekiagera tibwechogeti. Tata, tiga ntebe nigo echogete. Ndiri nonya ne rituko erimo arenge gotaka agosabe ebesa yao. Ere kere kera engaki nigo arenge gotaka ekorere ebinto biaye. Etwakinete tokamonyoka kakogenda mogondo naende nakwerete korwa echaye eyio ime. Eyio naaruse chibesa naende naba arenge gotaka amenye ororo kera engaki. Ngoakera omoinjinia oye emanager yaye enene mogusu mbuya mono. Oyogendererete komorendera echae yaye mbuya mono. Omwana orure iga iga Doreen, tenena naende. Ntagete ngoakere mbuya mono in a special way. Kwabeire nabaibori aba gwatokonyire ase totanyare kweba. Mbuya mono. Omoigwa onchiire, inchuo gocha iga iga abanto bakorore. Oyo nere konya okogutera omogaka omorero, nere omwana oria ore ecollege maate iga iga, borabu. Moroche nabo twatagete nere arorokane buna omwana o John Simba. Ekiagera niyo aba iga iga, nere omorenda, buna torare, nere ore igaa na kera egento. Mbuya mono, Nyasae agosesenie. Mosubati ominto Veronica, ng'ai ore? Veronica nakwana lakini ntagete goteba mwakere mbuya mono. Abanto baria bare chiheroes, abanto bakonyire omochie oyo Simba, ntagete toba recognize buna abanto babeire bagokora amang'ana amaya gochia ase tata. Mbuya mono. Mwalimu Onchiri, ase eng'encho are iga iga rioka, nigo are iga iga na agotoka, aria abasongo bagoteba ng'a naetoka na ogoaka esimi ya botuko gati, ere nabo akonyebwata. Tiga ngwakere mbuya mono, ekiagera more iga iga, inwe mwabeire mokorenda abaibori aba goika emiaka eye baikire. Nkobaakera mbuya mono. Abaamate baminto, ntararua ase abaamate baminto, igo tari buna aba bande ntakwana baminto mbari gokora gasi. Intwe etorare, abange etorare, ntoikonyara goika aba nabwo nare bagotoka kera rituko. Abande bonsi pi ba kera oyomo aba mwaigwa 13, bonsi pi bakorire egasi ere engiya, babeire bagokora egasi yokobaika ang'e chinchera mbari mbari, mbuya mono. Tingonyara goakera ribaga mbuya mono kera oyomo lakini abwo nabwo na single out ekiagera ere in a single in a special way. Abaamate, abaamate bonsi bare iga iga ekenyoro eke kia Taifa kia naki eke kie kare kare Taifa njarenge oro twarenge twakinete iga iga buna baria bakwanete maragoba, twakinete obokong'u iga iga lakini abaibori baito twetanaine iga iga bonsi pi, korwa Malaki, Orwoti, Ombaso, Maragia, togende gochia Onyarunda, Kemari na gochia Bworwaru na gochia Maate. Bonsi aba oboamate twaroche batwarete na gokina na oboro bw'engaki obokong'u bwarenge iga iga buna oyominto Zabuloni akwana, mbwa nabwo bogerete bokareta omorembe ekenyoro eke, abagaka na abang'ina bare ororo, abatigaire bono, bagatwara chinguru ase eng'encho bamenyete na omorembe. Ekenyoro eke nkobaakera mbuya mono, ase eng'encho mwabeire mokomenya na omorembe. Nonya oyo oyotiegete gokwana maragoba buna bana batokire aiga bakoura chingoko, tagete mbatebi iga. Omogaka Simba nigo asirete gakorwa echae ime iga aria. Timorosa koganya buna naki ekemeri kwabeka mogondo kiaire egeka gocha goke gocha goke gogesamora onyore chi egento kiao. Orabe gokoria egento kiao na omorembe, ere egento ekiya. Bono abande bonsi pi, abasani mwensi mwaika iga iga, mbuya mono. Tiga ng'ire ribaga eri iga, ng'e ng'iranie naende egento togokora egesinini, ng'irane rionchiri. Thank you. Chinsa chiachire, ntotagete ko waste time. Our dad was turning 90 and we were planning to celebrate this April. Igo twateba ng'a ntori gotiga. Igo chikeki echi chire iga iga chigo celebrate tata chire ng'a happy 90 dad abwo na abana baye. Happy 90 grandpa abwo na abachokoro baye. Happy 90 great grandpa abachokorori baye. Igo otoko commission ekero okoranderia kogenderere ekeki eye nkonde ekobutwa na abachokoro kera omonto nkonyora are ekeki eye. Mbuya mono. Tindi oyo nere twakorete nere amang'ana aya yogose yokorosia ekeki eye. Na inche tiga ng'iranie ribaga eri ase okobairaneria mwensi mbuya mono, abwo mwachire gotoa eng'ora ase eng'encho y'okorara gwa tata. Amang'ana aya nabatonyora na omobasokano, lakini rende to ntogendererete korema rende ekiagera ntotageti koba buna abanto bakorera batabwati ogosemeria. Ekiagera nko nto ntebirie ng'a that resurrection morning, nari torabe tokoumerana nere. Tata na omonto orenge omuya, otwanchete twensi, inche buna efirst daughter in law, ekero nachete aiga in the late 80s. Nabo angwelcometi buya, nkacha omochie nkabera, tokaba buya toga develop a very strong bond, very good relationship, togatwara yaani he was very very a caring person and protective and respective. Bono korwa abwo nonye nabachete gocha korwa magega yane, bonsi nabo bagwancherana ng'a ntwanya koigwa kende, nabo tomenyete buya na omorembe, nabo atwanchete twensi pi equally, tabwatiii gwanchereri konde korande. Igo to nigo ndamomiss mono sana, ekiagera atwanchete mono. Bono rende ntwaroberia igoro ya 90th birthday yaye, bwango iga narenge aiga omotienyi oyo o January, na oyominto nchire toka toka come up with an idea, bono rende togateba na April naria arenge gotani tiga tokore ki? Toroberie tobe set up a date, ekero twensi pi tokoba available, tochiche to celebrate e 90th birthday yaye to for appreciation ase eng'encho atokoreire ebinto ebinge ebiya, otokiniri buya, atwanchete kera oyomo, naende rende nabo arenge okorete egasi yaye na omokia, ko make sure buna abanto bonsi omochie iga abana bonsi pi kera omonto obeire successful. Naende rende nabo twaigwanaine mono sana, bono igo ndoche ng'a yaani it's a great loss to me especially, mwaigwa oyomo obo nateba doctor nateba ng'a nere family lawyer, na inche nabwate erole, ekiagera na inche na ndatebe ng'a it's not it's not it's a rare in rare cases oranyore ng'a e daughter in law, e father in law ego trust e daughter in law so much, ekiagera one time na doctor nateba ng'a nabwate chinyomba keroka aria, na nantrusteti agantoma ng'ende nchi ko koreta chibesa korwa ase chitenant chiarenge ororo engaki eywo, igo bono I really feel so sad komolose lakini rende ninde na ogosemeria ng'a ntoumerane chingaki chiria Nyasaye akoirani oboruoti bwaye. Naende buna mwaigwa rende buna omochokoro Doreen ateba, nigo arara kare ase okoboko kwa Nyasaye, igo rende ntwegenete ntoche koumerana naende. Bono mwensi pi aba mwacha ekero mokoirana mogende buya, mogende na omorembe o Nyasaye, naende rende mogenderere gotosabera, intwe nabo tore abanto bonsi omochie iga nabo tore na obwanchani, kera omonto nabo toigwanaine twensi pi, igo toge ngosaba Nyasaye atosesenie agenderere koba naintwe, na ko- ko- ko make that relationship ebe strong, buna konya ere, bono rende igo okwo nakwo okosaba kwane. Mbuya mono. Mbuya mono mbuya mono. Efamiri mbuya mono mbuya mono ase activity mwakorire bono gaki bari tokorangeria edagika eyemo eyemo erinde eh, ntobwate omonyakerogo o CDF nere obwate chibesa ne chifisi chiatochandire oyominto Rosana naende iga are omoamate bw'omogaka oyo. Karibu. Mbuya mono master of ceremony, na inche tintageti koira chidakika chinyinge buna abande bakwanire, ase efamiri ya omogaka Simba, abana baye bonsi, noo twakina amo. Amarieta ane nkorokwa Councillor Rosana, oboremo bwaito bokunaine nobwa Simba roche aria. Abana ba Simba buna bakwanire, obomaene omogaka oyo nabo arenge omogaka omuya sana. Naende intwe iga ntwomanete na mogaka Simba buna omwalimu atebire, abaamate bonsi pi nabo toigwanaine. Actually buna baria motamanyeti, baria mobwate omorero korwa isoge, ensaki na nderema, omogaka oyo nere otoete igaa nkakwana nere, na oyominto Nyansera, nabo atoete omorero agaetia kwaye omorero omonene mpaka ogaika aria seito isoge. Igo tiga tobakere mbuya mono, omogaka ase okorara, naende omogaka okonyora okorire ebinto biaye ebiya, naende omogaka bw'amagenderero. Moise korigia etundubari ere moino aria, I remember nao arenge oyomo obo, ekanisa ere aa nao are oyomo obo, ase amagenderero. Naende tiga mbatebie omaene nintwe tore abaamate aa, mogaka otasugeti bo mbebe ya monto nonya noyomo, naende nere ore korenda. Buna bono tware koriserania chiombe korwa ng'umbu na ng'umbu aa, onye tari emete rero yatangire iga iga. Naende aria gechauri ase nde omochairman bw'ebiashara, na omonyabiashara one are, naro nabareteire pole yane gocha aa. Bono ogocha kwane iga iga, entomire nomweshimiwa Patrick Osero, omochumba oborabu aa. Tari konyara goika aa, nigo antoma. Naende buna antoma nabo nkobaa pole buna efamiri, erinde momanye ng'a omochumbe noo are aa, nainche kinde aa, noo onde nere. Eh, nang'e erongori yaye ya 5000, ontebi rende komong'ina are nka, muna komogorera eriogo. Eh, egento nkere mwaigwa keria ekemo omogaka aruete borere, akagenda mpaka aria ecollege, agaakanera omwana oria efees, ebalance egatigara. Ng'ai omwana oria are? Tigocha. Ekero narenge nsa nakwanire na omweshimiwa, natebirie omochie oyo omwana omogaka oria Simba omosani oye, omwana naro ore ecollege. Na ecollege eye neyaito nsa, naende nabetagete moire omwana oo. So ebalance eria etigarete ase ecollege eria, omweshimiwa antebi ng'a buna inche omochairman oyo o CDF nkirie ebalance eyio. Mbobe naye mbobe twakorire? Genda oikaranse Jumatano oche ofisi aria, nabo mbwate ofisi engiya kabisa, ngokorere amang'ana ayio osome naende onya orende bono omong'ina ochenchi gochia ase omong'ina. Basi, inche timbwati amange, egento gioka nare kobatebia abaibori, chibesa chionsi pi chie bursary, abana baria bare university na colleges, chiaikire ecollege. Igo mwana tagoakera esimi agote ng'a besa nchiraika atagete omotomere abeke omobuko. Intwe togotoma direct to the university college, ecollege yamana kobaa. Igo Kenya engima chibesa nchiaigete ase chiaccount echi chire 28 million. Buna omochairman nahakikishete nkanyora chionsi pi chiarusiri chibesa in account igo onde tana korera. Buya mono abana ba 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 Simba ominto, na intwe korwa isoga aria ntwacha buna ekeombe twacha kwoyia Arama na Margaret. Mbobe twakora? Baria bacha kwoyia Margaret korwa isoge nainche nao nkorwa Korango iga ase more mwensi. Mabwo Arama torochi mbuya twacha? Nyasae abaseni naende tiga tobwaterane amo. Takwaneti amang'ana maya, omochie one oyo bw'abalimu, naende omogaka one omwalimu orenge, Nati, oyominto obure, dakika eyemo gaki. Mbuya mono omonyakerogo ase ribaga, nimaete chinsa chiokorandi chiabeire, lakini twanchire ng'a abalimu na intwe twakera omogaka okwaeri. Program erikire ng'a John Simba Onchiri, nabo tware kogania in future, Tiga chiprogramu chi'abalimu chiarika ng'a Mwalimu John Simba Onchiri, Mwalimu John Simba Onchiri. Okoba chinkwana efamiri yamachire gokora, yontagete mokong'alao ao ne liberate omonto bwekoancheire gokwana eunion na omosecretary kera ngokwana kana akorire iga nakanwa. Allow me mbarete chigurupu isato chioka, they are only taking a photo, pastor ntindi ko onde tari gokwana. Tobwate retired teachers, eyio ntagete tokore iga, retired teachers bare aa batenene for a photo, Serving teachers batenene moino aa, union officials batenene nyuma yane. We are only parading, ntori gokwana. Igo nabo ntagete ebigubu echiche, abalimu baria bare aa, inchuo twakere omogaka. I know ntobwate omwalimu Madam Gladys, yare gosomia rigena, akaenda Nakuru. Madam Margaret, yare gosomia ensinyo akaritaya. Naro we have Jared from Ebiosi, nabo nagotaka chigurubu echiche. We are only parading. Retired teachers bara naro abalimu abange igaa bare retired. Mwalimu Getondo inchuo gocha nabo ntagete moche gocha tori gokwana ekiagera efamiri yakwanire yarure vote of thanks we are only taking a photo. Teacher leaders nyuma yane serving teachers bare bamoina. Ng'a nkonya gokwana igo nabo ntarete koreta condolences chiomwalimu mwari teachers St Andrew Kawa boys natoma 1000 oyominto orunda Chibesa chi'omwalimu St Andrew Kawa Boys, Mister Nyamweya 1000, rirongori yaye nere eye, Nyamweya, St Andrew Kawa Boys. Nabo ntagete mobeke line iga, abarimu bare retired, teacher leaders baba, mbuya mono, nabo ntagete mobeke line, nintebirie abarimu mbarwe Nakuru, Timanyeti naigwe abande mbarwe biosi, we have teachers here. Tete mobeke elaini moina, these are our retired teachers, nabo twacha koa pole, ekiagera oyominto Simba, oyominto Simba is a retired teacher, standing here bare moina, abalimu nabo bare moina, beka endege eria ebake ebicha iga tokore, we don't want to take much time, inche nabaganire iga gochia moina, these are our retired teachers. Mbuya mono. Chibwango, maete abare retired bagocha ng'ora ake, lakini mbuya bare. These are our retired teachers, abange barenge Mombasa moisonde. Mbuya mono. So beka endege, beka endege ebwate abanto aba bonsi. Mbuya mono, because of time, retired teachers ntagete mosalute iga. Mbuya mono, thank you for coming, naende twabaire pole, mwasiri one of you. You can sit down, mbuya mono because of time. Thank you. Serving teachers, serving union officials gochi moina, teacher leaders, teacher leaders bagende gochi moina gokwana moina, teacher leaders, beka eraini buya. These are our teachers, we have our serving teachers, moroche eprogram ng'a yabeire, naende noria efamiri etachogete kang'ana arwo oboga mobatebi mwechoke, lakini we have already seen the family is very much organized and you have seen. Nabo nare gosaba mosalute because of time, serving teachers, thank you so much. You can sit down, let me have teachers from Nakuru. Abalimu baria bare Nakuru, we have teachers from Nakuru. You can move forward. Teachers from Nakuru, I'm told there's a big team from Nakuru. Kindly come forward. Nakuru teachers, timase nabwo aba. Madam Gladys, you told me Nakuru teachers. Korakana baenda. Nabwo abwo, okay, I'm told they have left. Thank you so much. I saw teachers korwa ebiosi bagwaka omodepute ebicha bachire. We want to say thank you for coming. So, aba batigaire aa, these are the teacher officials and I want to introduce them very fast. We might not say anything, lakini abageni mbara nimbaeri babakwane. Oyo akorokwa George Akombe is the secretary PBS, Burial and Benevolent Scheme, George Akombe Borabu. Is a member, is coming from Mwalimu Sacco. Mwalimu Sacco is uh, no mwana o nat. Igo maybe because of that tinamanya gose omogaka nagachete chibesa, basi konyora nasiekire isiko tigatebe ng'a neye mono. Bono chibesa nchire Mwalimu Sacco. Okay, baria bachaga iga ase amatanga boire buya mwensi. Timanyeti gose efamiri eye John Simba nabwate ekegancha ororo. Inche nkorokwa Charles Gisemba, abande mbare nasomete aba Simba iga iga. Onkoratiga amang'ana arapoake, ninche ng'iche, onye eki morantome gochio nimbaretere taarifa. Inche noyo Gisemba iga iga. On behalf of Mwalimu Sacco twabaire pole, Nelson Nyamweya nabwenerete koba iga iga lakini tacheti okoba anyore esimi osoka. Ase John Simba pole, ninche ng'iche baadaye. Mbuya mono. Thank you so much. Tobwate we have visitors who come from Nakuru. The assistant treasurer, not in Nakuru because they are visitors. Is also from Quebec. Allows to they say a word before you proceed. Uh, asante sana uh, secretary ase efamiri ya John Simba omwarimu oyio ore omosani one abana baye abasani twasomire nabarabwo ase amarieta George oibwa Omboga Kichauri igaa lakini ende omwakilishi bw'echama cha Nat Nakuru. Gladys, pole sana uh, from Nakuru, pokea rambirambi zetu muna abarimu ba Nakuru. Igo ase efamiri ya Simba pore, amasabo ntobaete, Nyasaye abe nainwe. Mbuya mono. Kubet. Mbuya mono sana kwa niaba ya abarimu ba Kisii County twaretire eng'ora yaito ase efamily ya Jared Simba na omong'ina oye Doris na efamily engima ya omogaka Simba buna abarimu ba Kisii County twatebire pole be comforted in the Lord. Ase amarieta nkorokwa Laban Ouko echairman ya Kuppet Kisii County. Thank you. Thank you na inche natigara korokwa Charles Obure, Charles Obure na omoche korokwa Obure ense abo Nyansiongo, bono ere aria endani maate, iyo nde omo executive secretary nati borabu. Igo nabo tware koreta eng'ora yaito on behalf of Kenya National Union of Teachers, twaretire eng'ora yaito gocha omochie oyo. Number two on my own behalf and my family, nabo ntagete koreta eng'oro gocha ase omochie oyo, naende nabo ntagete korwa etestimony ng'a egasi eye ngokora is because of Hesbon. Hesbon I'm addressing you please. Hesbon egasi eye ngokora is because of you, ekero nakorete ebibacho form six, ngacha aria okang'e ngochia korikwa egasi, okang'e results ribwa efisi yatigarete otonsabeti, nkagenda nkarikwa egasi, nka mpaka bono nabere omoofisa it is because of you. So we want to appreciate this family, totebe mbuya mono, naende ntebe on behalf of Nyansiongo DOK, omwari teacher narenge angocha arenge, nabo totagete go appreciate family eye nebwate project egokora Nyansiongo DOK because is my home school, mbaretete laptop. Igo naintwe nabo totagete gotanga efamiri ya Simba, naende mokonyara, esukuru eye tiga ebe role model yaino, naende ebe project yaino mokwane. Korende tiri tindireti igoro, mbabwate nabo toigwera family nebori tindireti, naintwe twachakire tobajoin and we move on. Otherwise abanto ba ekenyoro, mbuya mono ase ogocha. Ase oko okorora ng'a omogaka oyo ochire buya, he was a very peaceful man, orenge very organized, tabwate amang'ana amange. Mbuya mono mokogenda, mogende buya Nyasae abasesenie. Thank you. Eh, edagika eyemo, Principal Kisii Poly, gaki agatokonyete epasi ekabogoria ekwaya ekabogoria members ba ekenyoro, eh, ne ne Nissan ekabogoria efamily, kindly opportunity etwakoire edagika eyemo wherever you are, welcome. Just one minute, welcome. Karibu. Mbuya mono ase ribaga, na inche nkoira ribaga eri koa efamiri ya Simba yote pole enene. Inche nteneine naende Daniel Eric, eprinciple ya Kisii National Polytechnic. Aye omochie o Simba ntwa ntwarenge ntwarenge amo na Esboni, aria ribacho ribacho riakwana. Igo na inche nachagete gocha kare, na inche nabo nge buna omwana o Simba. Na inche nabo nge buna oyomo obo ore koegwa pole, ekero omwaka oyo na inche narora obosemi bwaye. Rende kararire, kararire buya, naende aba ngotebia abanto ba Simba, mwanchane buna ise ise anchete abanto bonsi. Mbuya mono ase ogontegerera. Mbuya mono principal ase ecollege eria, principal the office is open gose bono? Toire abana ororo. Next abarisia, kindly abarisia ase more, abarisia baito ba Taifa, Menyenya, KCC, Upper Hill, Kineni, gaki tenenango ase more mwensi, tenenango. Oh, ninchu, ninchu, public demand, abarisia inchu bosia toakwa ebicha, ebicha eria, abarisia mwensi, chikanisa chiaito, kindly ninchu. Abarisia kobakonya gocha, aba nao tore nabarabwo, Robert Yareba siringi hamsini, James Onyiego mia mbili, egetandire aa omogaka onde akobwekana John Simba elifu saba, James Matundura elfu moja, Robert Kambi oyio ore omowakili, natoma chibesa chiaye siringi mia sita gochia ase mpesa ya Esbon, Stanley Ayiera siringi mia mbili, Honourable Osero siringi elfu tano, Councillor Rosana siringi elfu moja, na Nyamweya korwa St Andrews Kawa siringi elfu moja. Mbuya mono. Basi ebicha. Ebicha. Abarisia baria bare inse baikaransete karibu, toire ebicha eye. Basi, memarisa. Thank you. Pastor karibu. Pastor James Nyauma, district ya Menya, karibu. Abana ba Nyasae abake na abanene mbuya more? Tiga ange omorembe obe chidaeka nke. This is the time twaganyete naende eke nakio ekenene giatoreta ase eng'encho yogocha koremia enka eye iga. Igo ase obweng'e ntagete kobaarigani mwensi. Ntang'o ndore abapastor wale wachungaji ambao walioko miongoni mwetu. Abarandi bare ase egati yaito ng'ai more? Apart from oyokorandia abande inchuo gocha naende toakwa ebicha. Pastors who are present, ntagete kobaa ribaga eri, erinde toakwe ebicha iga, erinde torete oborandia chinsa chiachire bwango. Thank you. Mbuya mono. Ah, ase eng'encho tore babere iga batato, tiga bakwane erieta na ase bagokora. Mbuya mono pastor. Ah, nabakwani mwensi mbuya more. Ase amarieta Pastor Henry Kerosi, igo narwe ase ekenyoro kia Bokondo ase omosubati Ruth wa kare, nabo twacha ne ekwaya ya Bokondo SDA, igo tiga Nyasae abaseni amo nekenyoro gionsi. God bless you. Pastor Daniel Nyangarora, Manga District. Thank you. Mbuya mono. Ase ense eye iga nyanchere in a very special way ne request ye family Pastor okwana amo naintwe Pastor Evans Masongo is one of our leaders from the conference nere ntagete kwarigania ase chidaeka echi iga erinde akwane amo naintwe. Pastor please ribaga eri neriao inche ngokwana Pastor James Nyauma the area district pastor iga iga. Mbuya mono sana pastor karibu. Pastor, thank you so much. I thought maybe since it is a celebration, onye kwandi yarengwa anganja akogotera okomo. Which choir is that? But from the chair ngotebiwa ng'a Nyakongo, Nyakongo mbaro? Nyagachero, eh Nyakongo yachire. Nyagacho ng'ai more ime? No, I'm talking of Nyakongo and I cannot see Nyakongo. Nyakongo nero. Ng'ai Nyakongo ere. Omanyete I'm calling choirs and the choirs and I don't see them. Omanyete namocha mwensi inche tindakana but I can be able to guide you. Eye bono ere pink nereri? Nkere motarachakera? Nyakongo kaba abwo buna mote tenena. Eyio nereri kwabekire? Karachakera nyagacho buna yache eye Nyakongo kabe bwango nainwe onye Iyo kwaya inaimba ni kwaya ya Nyagacho, Nyagacho ng'oria okorwa bono ogera Grace. Igo mbatema. Naende sponsor ye kwaya noo tari ang'a. Igo nabekeo ng'a moriere ekeki mokore, tukiomba tunaomba tukiwa tumemaliza kula. Gekwaye kona gotera ntagete moturie toake erieta ri'Omonene ase amasikani. I can see a lot of movement as the choir sings. Kindly I request you settle down kwa kumheshimu Mungu. Family members, Inwe abairi bakorora, let them hold on. Esiponi nimbaroche ng'a batete bagokwanie, lakini efamiri ekaraikaransa. Ekeki eyio onye kwairumeramera, togosaba onyore obokima mbori mono rende. Nyakongo ng'ai mono mwache arari robera iga. Nyagacho bono kona gotara gochia ase moikaranso. Kona gotara gochia ase moikaranso. Na gotara. Nyakongo ikaransa ebirogo ebi nkobatebia. Nyagacho tara gochia ase moikaransa. Enda gochia ase mogoisaransa. Iga bono tokore iga. Karaikaransa ngagwo bono ase more ebirogo mbire oo, ase amasikani a Nyasae, oyio simba ere arangerie gagokora esafari, to make a statement, then we pray, we allow you share with the family. Family members Nyasira aba akobakwania baikaranse. Family members the moment you settle down, everybody will be settled. Karaikaranse agwo usore, onye kore gwitiri buna abana bagoeta maybe because of the time baraeta. Onchiri naye ntagete moche gocha ekero gwakorire ntagete ngotagete ocha. Abairi nainwe karae efamiri eye tobasabere by the way, omanyete nabo orabae omogoko oyo omoke otigete lasting peace ya igoro. Baba ntagete moisaranse ntigete ontigere mama betwa. Fa aba abairi aba mwacha kindly be seated tokonectie efamiri na igoro tomanye kobatiga mobakwane. Family members nintwe nkosaba. Abamineti esiponi tiga bagotige I am serious with this. Family members batige indaba connect na igoro then you will have time with them. Abo ntagete motegere ekiagera nini bande nabatanyigwa lakini ise toigwana aro torabe buya. Let us have the family settled. Bari babetereri kogenda buna bagosoka we don't complain but those who are going to sit and listen for a while as we connect the family with heaven we request you to be settled for a while. Baba oyo ntagete momobekere aisaranse. Bamama baria ntagete moisaranse gose moto tonyore ribaga because we want to be settled a bit. Orande igo nabo mbobwate amachiko aya omanyete ora orande go banto bagotara okora ng'a you are confused. I have to it is rather better tindande mang'ana lakini nsabe more settled. Baria mokogambera mosuke ake iga motoe ribaga. Pastor, come and pray tosabete bono nsome egento gesinini ekiagera rende Tigango tusabe. Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu anayetupenda, ni wakati mwingine twaja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani. Wakati huu umefika, tunasikiza sauti yako kutoka kwa mchungaji. Tuomba uguze kila mmoja, zaidi yeyote ufariji wale ambao wanaolia wakati huu na waone mbingu mpya unapokuja. Tuomba utusikie kwa hayo machache katika jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Twaakere Nyasae mbuya mono ase obogima bw'omogaka Simba amenyire for 90 years. Abande mwacha more abageni motara interact nomogaka, onye gwategerera efamily buna yateba and we who have had, a, have had an opportunity to share nomogaka Simba, we have good news. Iga togosieka omogano oye nering'ana ri'Omonene. Nonye efamiri ase buna mwatebete ndandie, lakini naende rende ngachia kobaboria ng'a ko narenge esemo yaino mware gotiga, bagatebia obo obosemo obokore chuma, obokore aramisi, oche buna omopastor rero. Igo bono nacha buna omopastor, ekiagera mokoyo one noyo ara doctor nsemo yane, igo ng'ai mokoyo one ng'ai kwamoira lakini nabo orare bono abairi na abange bare. Igo rende nsemo pore na isemo rende pore na efamiri, nonya ninche ntarasoma ekebungo, simba oraire. Ekero nare kogosoa ng'a simba boria ogende nagotegerere. Ekero nare koagacha, nkeru nkabeka enkoro rito, ngasioka esiomba simba omonyene, nkamotebia ng'a Emete ekare ase ribari, nong'o omote ntandore chibao mbekere enyomba amabati. Agantebia, Igo okogenda oche nomobundi bw'ogotandora. Tachieti kong'orokia mote rituko eri, nkamoboria ng'a nkomoreta bono ng'ai nkomo nkagenda ngacha na ebundi, akamanya kombeka aria bwooo omwao moino esibuni. Togatandora okogwansa okoera noare, naende butora oyo, okogwansa okoera, naende butora oyo, okogwansa okoera, butora oyo, ebundi ekarosa, simba tarosa kong'amete. Chibao baka chigaetania echi natagete. Iga abanto bare gontebia ng'a simba nomotindi, nkanyora iga bantebetie oborimo, anga nyore asara, lakini ngacha komanya ng'a simba ase ogodeal na life nesimba. Ere togokora amachiaso nere ase ebinto, that's why nonya na abana buna mwagatebire ng'a abande moikete atini, imwe ng'aina tagotema gento ekio, igo oraruruke bosa, tiga aye tema abwo babere. Ekeene tobase gochia gotema tatini na abasorori baria mo nonya nonya abacho kindly tema either kobatemete pi, iki batato bono onye gokara ekebega, otigere simba teni tokonyara tokonyara. Nonya mama tari nguru aria iga ekeene, omobere otori muya, lakini twara praise abaibori baito, abang'ina aba. Omokungu aibore 13 times, nonde ende eyio abana bakobogorerigwa ekeene, teri eya rero totema, nagosorera aba baito mobase gotema inwe ancherana buna Nyasae aratokonye. Downloading 13 children from same womb. Ata! Aiaiaiaiaiai. Ntokorate abaibori aba mbuya mono. Naende bono abaibori abo b'abana kumi na tatu bakamanya korosia abana aba pi goetania aba abana abake. Ande atari bo, lakini ekonga simba try many but not 13. Bono efamiri have this good news to you, amang'ana mbwate namake igo ngoteba, igwa abana ba Nyasaye komwa kogwachire amatanga Naye gwaturia, kwarora buna amatanga ao agochia koba, ekiagera ekero aya aakare tokaiyo okoyarora. Yaani ekero ogocha amatanga, kwarosia naye esabu ende, aye otarakwa, kwarora nkugeta kere gekwanwe, ng'aki abanto aba batakere kororekana. Buna bono abanto mbare mobwate abana, banga chichokora. Lakini ore amatanga, oroche abana bare smart. Ekero aya agocha koba, mbuna ne chichokora chigocha gocha. Okoretera baka abairi bao aibu. Igo kwararusie epoint ase amatanga. Number one, gento tokorusia ase omogaka Simba gatokomoenia, number one, John Simba has died a fearing God man. Orarire omonto omoirogete Nyasae. Ekiagera baria twainteractete nomogaka Simba taoboete makweri buna abande toyoboete. In fact taoboete makweri pi. Ekiagera onye okonyara go predict the day of his death, ne rituko ri'ogokwa onde taiyo orimanyete tatiga n'Omonene. Igo bono onye ore able go predict the day he was to die, don't you think he was connected noria omanyete amatuko togokwa? Karaigwe ne point enene. Because onye otebete nonya amariogo agatakoyeba ti takong'a amariogo aya mogochi goutera amatuko nabere oka nkorete ki? Mbwate. Naende amatuko ayio abere buna aerete, kobwakire mambia, Simba was no more. Onchiri naye naroche egekoba gekaritoa, nkanyoa kirete gete gosareka ng'a ogendie egari, ngacha nkeriba ase omorango notamanyete, ngagotebia nokong'a bokie, tokogenda egari ngotiga orarera bono. Nka nainche ngateba ng'a esimba eye yatimokire, tiga tonyeire etimoke enkendu until the day like today ekero tokomogacha. Ekebungo kiaye ekio Prov I mean Zaburi 1:16. Ebungo ntasome binge gaki noe one anga omonto ansomeretie mobwate bono nkwane nsome bari mogonkonya ndete elders who are here can't you help me please 1:16 verse 15. Then I encourage the family as you mourn but I'm happy you have celebrated. Ekeene kere kinche nanya kogenda matanga ndore keki ase nkorora chikeki ne chinyangi na ebigeni gete gete. Igo naende ekeki ndoche nkorabekwere amatanga nanya kogenda inde narorire eke nabo mwatebete ng'a you are celebrating. Ng'aki egoteba those of you who have been able to find it even from your gadgets. 116 of Psalms verse 15. Ekero abanto b'Omonene abachenu bagokwa, amakweri ayio iga arenge y'engencho enene ase obosio bwa Nyasae omonyene. Thank you so much. Igwa epoint eye gaki orwere aye tagochandeka amang'ana amange. As the family is celebrating koenigwa kw'omogaka, heaven at the same time is celebrating okorara kwaye. Ekiagera Omonene ateba, Abegeni ekero bakorara, amakweri ayio iga are amaya ase Omonene. Abanto ba Nyasae mwacha. Nyora epoint eye korwa ase omogaka oraire. Genda naye okwe buya, ekiagera death is a must. Igwa kamaranyete akorwa bosa igo, omogaka oria noo ninche ngomotara narenge toragamba, he was ready to die. Agoteba ng'a intwe twakorire emeremo, eke getigate na eke tata aratebe, eke tata aratebe. By the way, abanto mbare amo gokomochanda abanto sana. Nonya nabana mokobachanda, okorera ng'a ng'a mware gotema nchera chinde, oborwaire obo bware koba bwa nyagitari, anga mbobweneti, ko naraika mpaka ng'umbu. Lakini simba, ekiagera abwate peace with God, he was willing to die. Naki agoka naki agokanera ng'aki inche nki nki mokoirera oyo bwancheirwe akwe. Nonya na erio nchiri gwantebetie agogokania ng'aki efaili yane oo yasukigwa asinini for 2 days and then he closed the chapter of life. Kamoranche kamwacha mokorwa mokogenda, egere egento korwa mokwe more connected na igoro. Abanto bande orakwe kore connected na ebinto bia nsae ebitina biao, lakini this mzee ambaye tunamwaga leo alitengeneza uhusiano wake na Mungu. Naki Nyasae agotebera asande ng'aki omoeri bw'egento nomuya kobua omochakano oye. Omoeri bw'egento nomuya kobua omochakano oye. Omogaka okorire orogendo buya, esiponi amasikani mobwate, mokonye Martha. Ase amatuko onsi nakorete emeremo aa, monto taiyo ore gotang'anera omong'ina oye ekanisa, including elders. Mpaka intwe abapastor, otware gocha twanyora mama noyo are ekanisa, nyabuto nang'ainire? Naboigo, nothing. Igo efamiri ere mwanchete Omonene, omogaka otimokire, babwatane na Omonene, efamiri ndoreme ase amang'ana ayio. Number two, okorwana kerokio. Simba nomonto bwanchete efamiri yaye. Naende ekeene ekero omosacha anchete efamiri, anda Nyasae nkobekera are abanto buna abwo ekebungo. Egetabu gia Saburi 1 Igo abagaka mokora biria biaino mwabirwa bono motagete inki atomanya korora. Saburi 1:28 Ekebungo ekemo mpaka ekiabine. Oria onsomera Saburi 1:28 igo namba tumanya mbitato bikoa botambe baria nararandiri igo we are almost finishing the sermon you need not worry of time. Psalms number 128 verses 1 to 4. Nasesenirie kera omonto omoirogete Omonene, naende obwatete chinchera chiaye. Aye nobe gokonyora okwama kw'emeremo y'amagoko. Abagakandaraini egento ekio, onde egento ekio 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 ekio. Abaibori, abaibori, igo Omonene ateba ng'a ekero omoirogete Omonene, amang'ana akoba buya, lakini basi tomanya gokomentera ng'a aye. Nonyare konyora okwama kw'emeremo y'amaboko ao. For sure tiga mbatebi, gokinia abana 13 nemacheso. Lakini naende bono simba buna araire, emeremo y'amaboko aye nanyerora. Esimo ningwate mogokomoira baka America. Tachiete oo. Kabere. E, chibesa chinde chiang'are gotumia. Tari echiaye, abegete deposit ase chibenki chiaino. Abagaaka bande koiborete bwana, naye kwaibo, naye rosie omwe, abanto mbare okoraboka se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 , ng'a naende togobenefit korwa okoraboka, noraita, nonyore okwama kw'emeremo y'amaboko ao. Na emeremo emenene by the way, na abanto okorenda. Abanto mbare okorenda ebiasara, gwatiga abana, kwarenda emegondo, gwatiga abana. Bono buna toteneine aa, emegondo ya Simba nyaretwa. Nimaete nabwate rituko nonye ngochia gechaurira gochia gochia keroka. Tuko ende nyaretwa, ng'ai chigatigarete? Inki kiaretwa? Nonya namominete abana ebitina mono abaibori aba, otagotinoka obongo ake simba agokonye ng'a ekero kwarosirie abana, for sure igo okonyora okwama kw'emeremo eye. Ehe, tirimboka, tirimboka baba. Nosesenigwe, mh. Amang'ana onsi nigo arabe buya asore. Mokao nabe ase enyomba yao buna omosabibu okwama amasabibu. Abana bao nigo barabe buna ebisebo bi'emesaituni. Baika baisaransa baetanane emesa yao. Akitigera igo. Abaibori mbaiyo noo mwabere chisukuru omochukuru atatache asore. Eh? Iga ebuku yatebire ng'a omonto omwanchete Omonene, abanto baye abakoba buya. By the way, tiga ngotebie iga, tagwechanda mono ase ebinto, echande mono ase abanto. Amasesenigwa nase abanto are, tari ase ebinto. You can have a lot and they turn to be a curse. Lakini ekero ogobank ase abanto, obotenenku iga bore obonene. Omanyete abande more abalimu, mwana atanche bwalimu pi! Ekiagera kobobeka bobe. Lakini omogaka oyo abanto agechandera abanto baye tata bono. Rirorio omong'ina noe ekero aikaransete ekeene, yare koba egesio, moche tatini na abachokoro, purasi abachokoro oria. Ekebungo gekoba eriariti ng'a mbaikaransa baetanane. Yes, abanto mbare bonde abaibori ebinto ebike bikobachanda, oigwete obororo, okorigisa ase ogotesa abana omokama morachi gocha ng'a oyo tori gesaku kiane omominete, but omogaka oyo he could stand as a man goprotect abanto baye. Abasubati baria mosogete ase naye mokoyona ore, more negesio mwasogete ase agiya tata. Ekeene nabo morabe moteba lakini mwanyorete abasacha barabwo barosiri bagakarangwa bakaba. Abande osogete emechie ominire, ogocha ase inwe amatanga oko, obwate obokong'u bobe. Lakini omogaka oyo alisimama, gati rim- ri- remember, nabatebia nomo nimanyete aa, noo bamura bakesiboni buna bare iga, mokao otarugeti mwaye nimanyete bo. I know because I, I do come here. Ing'o orugete iga orante, onji onjiri naye orugete? Ehee. Abang'ina bande bakoing'onya bakoigwa ng'ai okong'anya gochia, lakini omogaka oyo tata na ndagera teri kobora, akomonyoka gechauri onyore etwegete ebinto ng'a ragera. Bono igo bono eka ase obuya obwo anchete abanto, emereng'ani 13:22 nyesome. Abwo ase abana bao, igo ogende ase abao. Noo mbari moramore moyo, abanto bane bachete sikimu eye, Nonya nabana baiboretwe emegondo eyio tabenefiteti nabanto abaao pi. Why? Mlikataa Mungu. Na ukikataa Mungu iga ateba ng'aki enibo eyio bwechanderete ogantiga. Igo nkonyerusia oo noo omwana oo takoyenyora ng'ee abanto abaao. Onye gotagete boria omonyene nere ogoteba tari inche. Bono gaki tiga mbaborie. Ekebungo eke ase simba kiabeire gose noborimo kiaba? Eh? Imwaigwa bakabacha korwa bakare ng'umbu. Na inwe esipo nimobete indamwamu buna okorora ekeene. Abanto bande bare ng'umbu mbatosumbueti, ti gachi morogie ekomiti yaino inwe motebane point yake ngotoa more obokong'u sana. Esimi monto agosaba yaino morue ng'aki inki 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 gekabariete esiboni abanto aba mogotoka ng'o? Gose nabang'achire bono? Iga natakoba challenge obuya bwa iso bwatirimbokire ogoisanigwa ase more, gwatirimbokirie ase abachokoro, baka ase abachokororia. Aki fai, and by the way tiga mbatebie, nonye ninche omonyene I can bear witness, omogaka oyo anchete abana ba abachokoro baye, abanchete bakagoteba barokwe amarieta aye, buna bono oria osemo yane, iga akorokwa John, tari ng'a John neria eriaino, lakini nere otebete omwana arokwe erieta riane. Naende abaibori aba mwararoka, mwa, mwanche abana abachokoro barokwa kore moyo, na bakoragosukia ake. Eke bono bwomerete pa, raye otindiete mono bakamoka omura atanche aroke mwana rieta riaye agokana ng'a aya tindageti kebarabara buna ebi inchi gochandeka nabanto buna aye. Eke bono osenderete moka omura mono inki? Na gokomosenda mono nomomura oo ogochanda, ekiagera oyorosirie okorosia omomura abe mokaye. Buna okomomina emekono, igo nomomura oo okomina emekono. Ochia omokungu oo omong'aini, notiga momura oo torochi ere mobwate obwamate bwa aye gachia okamerere mokaye. Onye gotete obe omong'aini onyore ebinto. Oyo oragere ebinto biche gose nomokungu, omokungu abeke eting'ina obinyore. Ogochaka erioma ase agoteba ng'aki, tombweti kende, aye nomokungu buna ande omokungu. Etabauti yoka iga gwatang'anete omochie oyo, riaria noborimo. Ee, buna okomina bono ekeene edifference neri ng'aki igo gwatang'ana nomochie omo monyiomire tatiga agwo otang'anete konyiomwa. Obwo noborimo. Igo bono ekero akobogete buya nabo akoria amagesi ake lakini rende abaibori aba abang'ina ancha abana aba ba- ba- banyiomire emechie yaino nabo bakobiora omochie. Omo nabo ebuku erigete omokungu omong'aini nere okoagacha na omoriri okora ki? Igo moremererie. Mbare kobaya mono, lakini nonya naye rirorio nomuya kwarenge. Mbwana oye kwaremererigwe egento giacha kogera ogasikwa na abana abakwaibora. Omoerio. Eh, narora omwana oria ogochia gotabokerigwa efisi ng'ai are bono? Omochokoro oria? Ere no mbare pisi lakini narora akichwa riako narora osana akomoboria ng'aki ingwaichoretie epasari togende nchi konyerigia okana ng'a yaya ting'ichoreti pasari sokoro iga nkanetie ng'a inche nkoyiakana. By the way abanto bane lakini nonya mbobwate ebesa abagaka mwarenge emeremo moritayete otari gosomia mochokoro ng'ai okoira chibesa okora goteba ng'a ne chiamariogo nkoranyagorore. Togoteba ng'a nomo bono oigwete esimba ogokana ng'aki abana bande riko ogochia gosaba yaye ebasari tiga abatakanu mono baegwe ebasari aye yaye chiane ekero esiboni bambateire kende bono aria bambateire kende nimanye buna ngogosomia ndio sababu unabarikiwa bono orie Aa naye mo esiboni, tiga ndabachachie are egento eke. Embwa eye ya iso gwechandera abanto, na inwe mwechandere abanto. Ebuya obo bwa iso mobogendererie. Omonto bwachire, togocha iga iga omogaka aka, togosoka bosa, otaragereti. Ata gwaisia otake kogenda, iga akoimoka bweka, ogende echokoni, achie koeneki ng'a noriete egento omanye kogenda. Like it or not. Igo onye totageti ori kende, tagocha ase esimba agotoka. Eyio nere esimba oruria onye gotagete okori kende, tocha bwoye. Omoerio. Na discovery ng'a simba struggled to live in peace with people. Hebrews ekemungo kia omoerio 12 14. Egena aye orore korwa agwo korwa bono, oo. Naye ogende orosie ase esabuku ore moyo. Abana baria bono ntenena gocha inche nkore ogosaba nainwe, ekiagera riria mwagatenenire mwe introduce but now we want to dedicate you before the Lord. Kana gotenena ekemo kegosoma, riria torakonye abasani baino, inchuo gocha. Soma. Hebrews 12, 14. Kora omokia koba nomorembe nabanto bonsi. Eh, rigia na rigia obochenu, ekiagera onde tari orarore Omonene atari naborobwo. Oyo mzee amejaribu. Baria more available including wajukuu come, we are praying for you. Banto b'Omonene, binto mbiri biororo ase obogima obo, lakini tema naye menya buya nabanto. Tema menya buya nabanto, support abanto ase okonyara, abana mba testify, Simba could give money, chisomie abanto ataiboreti. Akoba support literally because alijaribu kuishi vizuri na watu. Na inwe Elacha family mahali popote mtakuwa, na ndio sababu marafiki wenu walikuja wengi, ila tu ni muda umeenda, wengine wameenda, but you have enjoyed gotwara iso bw'engencho eye. Engencho eye omogaka arenge achandegete ng'a mobe buya, nacha gokumia sana, ng'a ekero omong'ina akogenda nyagitari, ng'a achie gotangwa oo, agakana ng'a nere okoenda komorenda. Basacha bande notobori kegwa eki ntobwati nkoruka orabori ng'a ng'aki abogete, lakini ere akoboa arore buna abogete. Abakungu mwatoremereria ntori busy ntori gesio kiya, inche ndware nabo akondenda eward. Lakini omokungu arware mo mogaka ki oramorende eward? Eh? Mark risimba bono natobugete. Ekeene, akomorenda pi. Nere okomogorokeria omong'ina atange chinguru amogorokie, amoe endagera. A very rare gift. Nyasae amokonye kamwanchete akamochora kagotimoka, alale katika Bwana. Gaki nonye tari ng'a magisi tokobekera abanto. Nonye eng'encho efamiri eye ekero anyerigereria ingo ase amaiso aotu. Aba bao mbari igo lakini reka aba bono batakara ng'aki oroche. Eh? Yare koba mbono mware konyuoma ngocha konya ngocha ko- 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 korwanerera omwarenge monyare tata aro mbuya mochete ase okororekana, eeh naro. Chisuti echi iga esipo nigo kwaretanete korwa ng'umbu ekabira echi nchiri Kenya buya iga. But anyway I'm happy buna mwatebete ng'a you are celebrating, you can see a celebration. Rika tware korora amariga, iga tokogoka ebi omogaka akorire. Kindly aba tore moyo matuko make ancha we make an impact. Onye tokoramba are gochia isiko lakini beka oko okonyara ase abanto bao bakonyara kogocelebrate. Bono aye okorera abana gechauri abande obegete bakonsa kong'onta amarwa oka aye togotema naende bana no obaebererie tokobakonya. Noo baria mwa buna mwateba aria mwacha korusia ebiranya esukuru iga mwatoete obokong'u sana. Abalimu baria, obure, ingwage twaye ebiranya, okamanya koba bono ore omosekere omo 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 omosekeretari oborabu, aye ngwakore abana ebiranya? Barabi, imotosareria abana, lakini imogoaka mono, nainwe ngo obororo okorusia korwa nyomba obwo ngocha goikereria omwana borobwo botige. Omwana ekeranya kiaye keria giokomorosia acha koba omonto omuya, eki mwa. Onye tokonyara korosia isiko, jaribu kwako na gwewe, abanto bao nabo bagocha gogokonya. Abana aba. Even the mourners who have come to mourn with you, they are proud of you. Not because of what you have done, but because of what your father did and your mother. Bono emata yatigaire aria, she is not well, but we charge you before this congregation take care of your mother seriously. Abana abasoroire. It is better for you to enjoy having one parent than living without any. Baria otabwati onde, we know the pain we undergo. Igo bono morere, she loves God equally, na inwe aba abae ebisio. Bono nabatene koba church, igo tokobasabera ng'a this faith iso arara okorangeria Omonene. Esibon you are now, you are now taking charge fully buna omomura rende ekiagera abasubati mbaiyo. Morwanerere okwegena oko kw'omogaka. Iso nabwate ebinto ebinge, lakini taete korigereria aba ebinto, iga arigereretie abanto. That is why you are the way you are. Mwanche Omonene. Naye boria bagokora emeremo emiya, lakini abana batigara ba disappoint eki giasimekirwe. Omochokoro oria omorendete, nonya orenge enyaroka. Omanyete abanto baria bakoba very exceptional. Omochokoro oria, momoire an extra mile. Tari ng'a momwanchererie goetania abande, but she deserves it because iga atigete kwe agekora omomura koba nomogaka. Nere anyore ogosesenigwa goisaine ogwasimba buna ng'ana. Onye mokonyora ime okomoira buna ebabysitter nkoigwa ng'a ebi chindege echi ngocha chiria chiaranchera ng'a mwamoreta buna ebabysitter, ebi nebisongo biria mogosoma ng'umbu. Eki tari inche nkobatebera, chibabysitter nkoigwa nkoenda chire America ng'a tari okomoira ng'a ng'a nkomoira ore ng'a nere okoira, lakini ogotwara akang'werere buna bono onye bing'wara bire mwateba mbiachete, anga iga mwamoira embasia aria, motebe ng'a intwe ntwatagete koira oyo lakini nomo nekerogo omwana agoisaransa. Nkorora ng'a ndagete gokwana gento ekio, igo bono mogende mokerengererie. Abarisia motagotenena rende tosabere efamiri eye. Gaki igo timba mbobe nabatebirie buna mwarorire. Abande baborire ng'aki esiboni gocha konyora ng'a nchera nere orataborie onde, ng'a korwa omoganda aba bacha korera ng'a otaborie onde. Nokane boranyora ribaga riro. Oitabire bono momorore. Eh, nabo tokora ore eki riaria bono aye oragenda mbobe gaki. Eh. Ase esemenene, Daniel, otagocha, aache obosemo mbwabegete usiku bono na oborandi bora. Otakobeka enka eye ase amaboko y'Omonene na abarisia baito kobararia. Mbarenge abagosabera enka eye amaya ng'a may the grace of God accompany them ekero bagochaka echapter. Amaboko ayio nyarore aba efamily, those hands are a blessing ekoba pronounced gocha ase more, na omoganda omonene ocha ng'a Nyasae oria orendire ase obwaro obo atigare koba Nyasae oino. Kindly give us a word of prayer. Tosabe. Tata Nyasae, ebako na esiko neyao. Aye omanyete amatuko a kera omonto, mbuya mono ase eng'encho kwamanyete amatuko y'omogaka Simba. Mbuya mono atimoka ase ase okobwatana amo naye goetera ase ogosaba ng'a Omonene omwabere. Twamanyire ng'a noyomo osoire ase efaili eria ya bene, ekoera iga asabete amabera buna Musa asabete amabera nyuma gakorire amagoso ase ogoaka egetare mara kabere. Bono otigire omong'ina maega, omong'ina Berebetua, nabo tware gosaba ng'a Omonene omoremi naende omobwate enda yaye bokong'u, omomalaika oria okorenda abana bao, the guardian angel, remain to be with her throughout her life. Mbuya mono ase eng'encho orakore bo, naende omoremi goetera ase chinguru chi'Omoika Omochenu. Mbuya mono ase eng'encho y'abana baye bonsi abeorokiri motwe naende bakwanire amang'ana amanene igoro ya ise. Nabo tware gosaba ng'a kera oyomo omonene obaremi na kera oyomo atigare koba omwegenwa. Mbuya mono ase eng'encho y'abachokoro barorekanire na abachokororia, nabo tware kobabeka asore ng'a bonsi ase efamiri eye batigare gotwara okwegena buna sokoro yabo atwarete, naboigo buna ise atwarete okwegena oko iga. Bono twamanyire ng'a nyuma y'omoyega bw'omogaka koera, eka-eka ne chinyinge chirabe ase engencho y'ogosoka koirana aase ba ase abande baruete ase atambe, na abande bare ase Kenya ase engencho y'obokoreri ao ao. Nabo tware gosaba ng'a Omonene okore ogwancha kwao, naende obarende goika chingaki chiria chiaikire bairane buya. Na efamiri abaratigara batigare koba oo. Na efamiri engima, na twensi baria twacha ase engencho y'omosangererekano oyo, Nabo tware koyobeka ase amaboko ao ng'a Omonene, mbuya mono ase engencho twaigure ring'ana riao. Tokonye tomenye buna ogwancha kwao kore, na togwatanekana korwa aa tokogenda. Omonene, orende kera oyomo oito oyocha igaa, amabera aria aanchera, morete amoikia aa, naende amabera aanchera arorekane, inde kera oyomo Omonene omoikia buya. Twasabire tosemeretie ng'a tiga enka eye otigare kobao korwa bono goika kare na kare, twasabire ase erieta ria Yeso Kristo Omobori oito. Amen. I hope you did the introduction and we finished. Nyakongo nchwango gocha. Efamiri ere namoisaranse moturie. Mwanche monto abarore until you have returned the mic to the master of ceremony to tell us what comes next tomanye kobaa ribaga. Naende abairi kwamanya ng'a efamiri nkoratokonyire twabeka omobere kwamanya kobakwana tokobaira batobora mbuya barora buna ise akobekwa ase oboina barabwo abanyene because nabwo abanyene. Nyakongo ng'ai ere? Master of ceremony Orunda come. Konya konge egoteba ng'aki omochoko naye omochoko omonene bono? Okay. Eh, ani ore omonene buna emata yateba ng'a ase okoragera. Nkobatebia tori buna tokogenda ase oko oboina, lakini master of ceremony naye omanyete ekero nyakongo egokora ogotera, lakini yare etarachaka gotera rende igwantebia gose ngosangereria orongo oria naye omanyete, inche egekwang'a ndoche ng'a nagekorie. Basi Nyakongo karibu. Eh, bari bamwabo Simba, bakari bamwabo Simba, gaki oyomo gose babere, mo give vote of thanks. Imaete ase bare. Bari bamwabo Simba, bari bamwabo Simba, ninchu give vote of thanks. Eh, eh. Baminto minto, mbuya mono sana. Mbuya mono mwaikire iga iga ase omomura ominto, naende bono ekero mokogenda, mogende buya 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 buya, moru ebigocha birunchera, moike buya. Igo twakorire, bono tiga Nyasaye abarende mogende buya. Mbuya mono, mbuya mono, erieta, erieta rioyo. Ee, abanto baminto igo twarure Nyakongo, Nyakongo noo Simba aiboretwe, abana baye nabaya. Omoeshimiwa Mama County Cherusa Momanyi iga ateba ng'a abanto aba mbora nabaye, bang'irire chisiringi echi ribubere, esiponi banya konywera amache, nderie amang'ana aya abe boronge. Cherusa orire nere egetoro kiaye. Mbuya mono. Basi rituko ria mambia aba aba abashiriki ba taifa ekanisa na abageni bare igaa ekanisa nabo echa kobera rituko ria mambia. Karibu mwensi naende mambia nogosasima ekiagera esabato nesabato ya Nyasaye. Nyakongo, Nyakongo, Nyakongo mbae ribaga. Bono mbara Egetoro keria kwaegwa kerete iga iga, erinde getangaswe. Egetoro. Oyotomwa erongori, oyotomwa eta. Rebeka Moraa, asante shilingi hamsini. Rebeka Moraa, asante shilingi hamsini. Togenda next rigia ekienge bono. Omanyete ng'ai babekerete, tiga torore na egetambe rimo. Ekamera echi ng'ai? Abande togosuka maega tiga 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 tosuke roraka roraka tosuke roraka. Goteba mwanyabanto akarua ase amaraba ase eng'encho ogoserenera na ase amaraba lakini ogosemeri kore ase abakorinto eyemo entang'ani 15 egoteba ng'a ase okomiamia na okoramokia omobere bogokwa na oboigo ogotakwa omogaka otimokire ase ogosemeri kwa okobokigwa efamiri moremigwa ase ayio tosabe omonene oito tata Nyasaye eira yao okwatorierere ogosemeri na eri ng'a amakweri nabwetwe ase Yeso omosombo osimbaga mwakwanete nere bakagateba amatuko kwamwaetanete akabutokera oo ase okwegena okwo ogatimokire oganyete okobokigwa mama betwa amoremi ase amang'ana ayio abana bonsi oboremi ase amang'ana ayio abachokoro bonsi oboremi ase amang'ana ayio na twensi otoremie ng'a naye tokorera okobokigwa ase are kwagachirwe na into babegeni buna atigara koba omwegeni oyo katimokire oetera ase Yeso oyo ore omotori oito. Amen. Bono anchera bono tomogache. Abantu b'echibidio tomoirani abo tomoirani tomoorokere. Mudai nimubeke ekesi muboko munjora. Ekerore keirane magega. Because moise komoteneni gose morigie yanga mumubeka ararake Atugekegwe. Atugekegwe. Basa. Tuba nobugambi omochokoro namonjora timombeka bago okoboko gokorio bono ande ntonya gobijana naki oyo akorega noyo akorega Okoboko gokoria mobeka. arare ekegusii kabere naki na abana nabwate asigara baye Okoboko gokorio. arachire kunyoria Muse edore kende maega. Mumunje. Eh tiga onjuru gochia okoboko gokorio. Sukango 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 sukango. Kamage gake. Eh kenda bono. Yakurara okoboko. Mono mono ebigoti. Kamae gake, kamae gake. Kamae gake. Watch your heads. Hiyo hiyo kioo. Watch your heads. Atore motrugo. Arare buna munta kurara. Arare buna munta kurara. Musigo chimoina. Simo simo chimoina. Arare buna kurara buta. One karara ba. Arare buna kurara buta. Baria bono baito bare in charge kandi reta omobere oria igoro aiga. Tiga basuke. In charge bamore mware nkagenda aria. You understand ere kwende ene ere mogete inwe moranyare gokora ekere ekio. Kandi in charge take charge. Family mwatomanyire koyoikia baba tokonye. Young men who are here kindly take charge. Karua oo pinwe, tiga abamura aba bamanyete riraba riaso nari rianyogete, oranyore twaretire problem. Abamura baria baito kora eke momanyete mogokora. Bwatera inse, mobwate chichuma, bwatera inse. Eh, abana bamanyete. Inwe momanyete ase riraba rianyogete. Twasomire ng'a intwe norotu, norotu nabo tokoirana, tigambite gokapatia efamilia, that is the sambo, ng'a intwe norotu, kaa omong'ina taiga, mama taiga, Omong'ina ararute antene wengine wako upande huo. Ng'ai ori bwamara waenda gochia esa gocha moina suka gocha suka gocha ake soke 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 abana baye ng'ai baenda kila mtu arushe sasa abantu tai babere bagwate ebiki. Musonge, musonge. Okay. Sawa itumbi amanase ngincho yakorekire omogaka omusumbu ira niraserire buna amarika agoteba goika emambire ekero orarangeria abana bao ekero emeremo eragendere twasabire obuya bwao na omorembe one obwanchani bwasigete ria Yesu na omobori. Sasa mtasonga nyuma kidogo then tuwapatie nafasi. Mugende mebono, mugende. Sona ahí, sona Chikona kona no akumenya muni ya mata te. Tena hapo hapo. Mata kabisa nyoka nyoka. Inu karuna marvaya. Baratiga baratiga macho. Eboya imaga kebo karike sogotumia sitiga back to back. Boya ina. Boya na ile bagi hii yana. Japo ni machungu mno yatufanya tusononeke mioyoni, wenzetu tulowapenda wametoweka miongoni mwetu. Jambo hili gumu kulikubali, mekuwa balaa. E Bwana, ingilia kati, utufariji, utupe rehema. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu. Walofiwa Wanatatenda mapenzi yake. mayatima nanyi Vumilieni haya ya muda tu. na wajane pia, Baba Muumba, mchumba wenu, na sisi wa Kristo tuwaombe kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Haya yote yakizuka, tujue mwisho wa dunia karibu. Vilio kila kona, twavisikia pande zote. Tuwanyonge Baba, imani yetu yadidimia. Shetani ametuteka, hatuna dira, tumepotoka. Sisi ni wana wako, twakuhitaji wakati huu. Walofiwa Wanatatenda mapenzi yake. mayatima nanyi Vumilia. wajane pia, Baba Muumba, mchumba wenu. Na sisi wa Kristo tuwaombe kwa Baba awatimizie, watimizie. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo. Hatuna sababu ya kulala kwao. E Bwana, wajua kwa nini kayaruhusu tutiririkwapo machozi tatupanguza, tatupa uwezo wa kustahimili kifo.